Christmas. Merry Christmas. Same to you. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Na kidong sen bo. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. May God bless you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you forever. May God bless you always. Merry Christmas! Happy Christmas! Amen. Amen. Lungdam takin ah i Topa Pasian bawl khawm ziahziah ni. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Hamsiatna pan thupha ah hong galkapih dingin, sihna pan nunna ah hong galkapih dingin, Jesu hong suak zo hi. Amen. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Zawtna pan hauhna. Zawtna pan hauhna ah hong galkapih dingin, haina pan pilna ah hong galkapih dingin, Jesu hong suak zo hi. Lungdam takin pawt khawm ni. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Natna pan damna ah hong galkapih dingin. Amen. Guallelhna pan gualzawhna ah hong galkapih dingin, Jesu hong suak zo hi. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Zawtna pan hauhna. Zawtna pan hauhna ah hong galkapih dingin, haina pan pilna ah hong galkapih dingin, Jesu hong suak zo hi. Amen. Lungdam Merry Christmas. Halleluiah. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Natna pan damna. Natna pan Tuni a dam lote Jesu hong dam ngiat ta hen. Hong galkapih dingin. Oh, Topa nangmah kong muak uh hi. Ka bangkim a ding nangmah kong muak uh hi, Topa. Hong galkapih dingin. Jesu hong suak zo hi. Amen. Lungdam Merry Christmas. Lungdam Topa. Lungdam Merry Christmas. Jesu hong suak zo hi. Merry Christmas, Jesu hong suak zo hi. Lungdam Merry Christmas, lungdam Merry Christmas, Jesu hong suak zo hi. Lungdam Merry Christmas, lungdam Merry Christmas, Jesu hong suak zo hi. Halleluiah. Amen. Tua kumpi Jesu minthanna khempeuh tang ta hen. Van a sang belna. Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah. Nopna om ta hen. Hosiana pawlpi sungah. Nopna om ta hen. Van a sang belna. Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah. Nopna om ta hen. Hosiana pawlpi sungah. Nopna om ta hen. Amen. Halleluiah. Leitung lungdam Topa hong pai. Kumpi za ngah ding hi. Za ngah ding hi. Lungsim khempeuh bawlphasak hi. Lungsim khempeuh bawlphasak. Van le lei la sak ngai. Van le lei la sak ngai. Van le lei la sak ngai. Van le, van le lei la sak ngai. Leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam. Topa hong pai zo hi. Leitung nuamna Jesu mah. Mihingte la sa hen. Mihingte la sa hen. Lo lai tuipi, lo lai tuipi, suangpi mualpi. Kidemin ham uh hen. Kidemin ham uh hen. Kidemin ham uh hen. Kidem, kidemin ham uh hen. Leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam. Topa hong pai zo hi. Nung ciang mawhna a khan lo. Lingin bawlsia lo ding, bawlsia lo ding. A pha lo na, a pha bel in. Bawlpha ding hong pai ding, bawlpha ding hong pai ding, bawlpha, bawlpha ding hong pai ding. Leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam. Topa hong pai zo hi. Oh, hehpihna thupha bel. Leitung hong uk ding hi. Hong uk ding hi. A minthang siangtho, a minthang siangtho hong i. Mi khempeuh theisak hi. Peuh theisak hi. Mi khempeuh theisak hi. Mi khempeuh theisak hi. Leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam. Topa hong pai zo hi. Nung ciang mawhna khan lohna, nung ciang mawhna a khan lohna. Lingin bawlsia lo ding, bawlsia lo ding. A pha lohna, a pha lohna, a thupha bel hi. Leitung hong uk ding hi. Amen. Halleluiah. Hong uk ding hi. A minthang siangtho. A minthang siangtho hong itna mi khempeuh theisak hi. Theisak hi. Mi khempeuh theisak hi. Mi khempeuh theisak hi. Leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam. Topa hong pai zo hi, leitung lungdam. Leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam, leitung lungdam hen, leitung lungdam. Topa hong pai zo hi. Amen. Nang le kei a ding Jesu leitung a mi bangin hong piang zo hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua Jesu min phatna nei khawm ziahziah lai ni. Eite a dingin naungek khat hong suak, eite tungah tapa khat hong kipia, amah pen eite hong ukpa hi ding. Eite a dingin naungek khat hong suak, eite tungah tapa khat hong kipia, amah pen eite hong ukpa hi ding. Ama min in, ama min in lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Hey! Van a sang melna Pasian minthang hen, a deih mite tung nopna om ta hen. Nakpi tak kiko in lungdam nuamna la sa ni. Van a sang melna Pasian minthang hen, a deih mite tung nopna om ta hen. Nakpi tak kiko in lungdam nuamna la sa ni. Van a sang melna eite a dingin naungek khat hong suak, eite tungah tapa khat hong kipia, amah pen eite hong ukpa hi ding. Amen. Eite a dingin naungek khat hong suak, eite tungah tapa khat hong kipia, amah pen eite hong ukpa hi ding. Ama min in, ama min in lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Van a sang melna Pasian minthang hen, a deih mite tung nopna om ta hen. Nakpi tak kiko in lungdam nuamna la sa ni. Van a sang melna Pasian minthang hen, a deih mite tung nopna om ta hen. Nakpi tak kiko in lungdam nuamna la sa ni. Van a sang melna. Halleluiah. Ama min in lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa. Ama min in lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. Van a sang melna Pasian minthang hen, a deih mite tung nopna om ta hen. Nakpi tak kiko in lungdam nuamna la sa ni. Van a sang melna Pasian minthang hen, a deih mite tung nopna om ta hen. Nakpi tak kiko in lungdam nuamna la sa ni. Van a sang melna Pasian Pasian minthang hen. A deih mite tung nopna om ta hen. Nakpi tak kiko in lungdam nuamna la sa ni. Van a sang belna ah i vekin a lungdam kohna nei khawm ni ei. Oh, lai, lai, lai. Nang le kei a ding Khazih Jesu tuni hong suak zo hi. Halleluiah. La ma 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 ma. Hey, shara ma, shara ma, shara ma. Hey, shara ma, shara ma, shara ma. Khazih Jesu hih munah kong muak uh hi. Mimal kim a neu pen ban a lian pen hong suang suang. Oh, la, lai, lai, lai. Eh, la, la, lai, lai. Oh, shara ba, shara ba, shara ba, shara ba, shara ba. Oh, lai, lai, lai. Eh, shara ba, shara ba, shara ba. Eh, shere, hey, shere, hey, shere, hey. Hey, shere, hey, shere, hey, shere, hey. Oh, lai, lai, lai. Kiniamkhiat a hong suak dong Jesu. Oh, la, la, la. Mawhnei nang le kei a ding hong suak Jesu hi. Oh, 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 oh. Hey, shara ma, hey, shara. Hey, shara ma, hey, shara. Hey, shere, she, hey, shere. Hey, shere, hey. Hey, shere, hey. Hey, shara ma, hey, shara. Hey, shere, me, hey, shere. Hey, shara ma. Hey, shara ma. Hey, shara ma. Hey, shere, me. Hey, shere, me. Hong suak Jesu hih munah kong muak uh hi. Ka lungtang sungah mun kong pia uh hi. Oh, lai, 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 lai. Hey, shara ba. Hey, shere, be. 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 Oh, lai, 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 lai. Oh, lai, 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 lai. Oh, lai, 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 la, lai. Oh, lai, lai, la, lai, la, lai. Hey, la, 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 la. Hey, la, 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 la. Hey, la, le, la, le, la, la. Oh, la, le, la, le, la, le. Oh, la, le, la, le, la, le. Oh, la, le, la, le, la, le. Oh, la, le. Hong suak Jesu. Halleluiah, Pasian Tapa Jesu hih munah mun kong pia uh hi. Ka lungsim ka lungtang kongkhakte hong in nangmah mun kong pia uh hi. Halleluiah, la ma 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 ma. Amen. Tuni munah a neu pen pan a lian pen dong nangma khe phungah kong kun uh hi Topa. Hong suak khawm Jesu, hih munah kong muak uh hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Jesu in van a tokhom nusia a, mi a ding leitung hong pai zo. A hong suak dingin Bethlehem khua sungah a lungsim sung, keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Jesu in a hong kumsuk laitakin, Jesu in a hong kumsuk laitakin, vantung mite'n pengkung tung hi. Hih hang gina lo bek tawh hong suak a, leitung hong kiniamsak ta hi. Keima lungsim sung hong suak hi. Keima lungsim sung hong, nang a ding mun om hi. Omna ah om hi. Keima lungsim sung, lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Ngia in zong kua nei, ngia in zong kua nei, a vasa in zong singdawn ah bu a nei uh hi. Hih hang Galilee gam Jesu om lai, a lupna leitung bek ahi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna om hi. Om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, in zawhna tawh hong paisuk ciang, pengkul aw tawh hong pai ding hi. Aman a aw tawh, aman keima hong sam ding, ka kiang om in hong ci ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om. Jesu in zawhna tawh, Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, pengkul aw tawh hong pai ding hi. Amen. Aman a aw tawh keima hong sam ding. Aw tawh keima hong sam ding. Ka kiang om in hong ci ding hi. Amen. Halleluiah. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna ah om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna ah om hi. Tuni kiniamkhiat a hong paito Jesu. Amen. Kiniamkhiat hang paito Jesu, kiniamkhiatna i lahna in ei zong i omna mun tek panin ah khukdin theite khukdin in ah hong suak Jesu naungek i zahtakna, i itna lah kawmin ah ki-apna nei khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah kong muak uh hi Jesu aw. Kote a ding hong pai Jesu, hih munah kong muak uh hi. Ora ma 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 ma. Kiniamkhiat a garden nengno ah kong sungah hong suak Jesu. Hih munah kiniamkhiatna tawh nangmah bia in nangmah kong muak uh hi. Nangmah min kong phat uh hi. Pasian Tapa Khazih Jesu, hih munah kong muak uh hi. Keima lungsim sung hong um hi. Nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Va bia ni, hong pai ta un. Va bia ni, hong pai ta un. Hong pai un, va bia ni. Kha Vanglianpa, lamdangpa, lamdangpa hi Jesu. Kumpi Jesu. Kumpipa, Kumpipa, tawh khempeuhte Topa, hih munah kong bia uh hi. Hih munah kong muak uh hi. Hih munah kong pahtawi uh hi. A sang bel Pasian, a lian pen Pasian, a hoih pen Pasian, hih munah kong muak uh hi, hih munah kong bia uh hi. Kumpipa, Topa, va bia ni hong pai ta un, va bia ni hong pai ta un, hong pai un, va bia ni Khazih Topa. Eite mawh nei i hih lai santakin, mawhna a nei lo Pasian Tapa, tua Tuuno, tunin nang le kei adingin hong pai hi. Pa Pasian tungah lungdam ko in. Pa Pasian tungah lungdam ko in, amah phattak hi, amah biaktak hi. Aman a Tapa Jesu hong sawl kei leh tuni hih ciang i tut nading thu om lo hi. I nuntak nading thu om lo hi. I gualzawh nading thu om lo hi. Jesu lo hi. Tua Jesu hangin lungdam ko ding hi hang vekpi in. Jesu Khazih hangin lungdam ko ding hi hang. Pasian Tapa Jesu mi bangin hong piang. Ka suahtakna Jesu hi ci. Ka suahtakna. Pa Pasian aw, na tawh ka lungdam hi. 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 Nang kong phat hi, nang kong phat hi, nang kong phat hi, nang kong bia hi. Nang kong phat hi, nang kong phat hi, nang kong bia hi. Nang bek phattak ci, nang bek biaktak ci, Topa. Jesu, Jesu. Lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa. Nopsakna kumpi, kilemna kumpi, minthanna, zawhna, pahtawina khempeuh kong pia uh hi. Amen, amen, amen. Emmanuel Pasian, Emmanuel Pasian. Ithuai het lote, tuni-in ah Topa nang hong it masa kei lecin kote in ah hih ciang ka tung kei ding uh hi. Amen. Phawktak lo pente, khat veivei tak ciang kihihsak, kiliansak pahpah mite, mawhna tawh kidimte, siatna bek a ngaihsunte, aw, nang tawh kilem ding sak, kilem loh ding, nang deih lohte a sem nuam sate, tuni-in nangman nong it masa a, na tapa tuni-in nong sawl hi kote a dingin. Amen. Tuni-in Topa ka lung uh dam lua hi. Amen. Ka lung uh dam lua hi Topa. Amen. Lungdamna kong ko hi Topa aw. Amen. Nong sepnate lamdang tiang lungdamna kong ko ung. Na tapa khat neihsun haza loin kote a dingin ah nong pia a, tuni-in leitungah mihing bang nong piang ahih man lungdam ung. Tuni-in minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh sangpen Pasian aw, nangman tang tawntung ta in. Phatna, pahtawina khempeuh nangmah pia in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. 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 Topa ompihna lamdang ei, amen. Nuam i sa hiam aw? Amen, amen. In ka lungsim sungah worship sung i ta leh tuni pen zingsang thu a patin ah Pasian ka phat ding kal ngaklah mahmah hing. Bang hiam cih leh ei mihingte pen maw, kum simang tung lel hi cih khat a om phiauphau hi hang ei. Lungdam thei lo Pasian in a tapa hong sawl khong pen. Tunin a thakin ah khatvei Jesu hong pai pen na lungdam ko in, lungdam in. Amen. I lungdam theih ding tunin ah hong deihsak ka hi ve. Pasian ka phat nop tha suak mahmah zingsang a kipat maw. In kan kuan vua Topa min phat ding ci kithawithawi. Lawmte a kizepzep kal a ken ngak zo nawn lo, kei ken Topa min phatsan. Khan a lutsan thu ngen. In ah tutung phadiak pen Topa in ah kei zong a thakin ah hong no suaksak ngen maw ka hi ve maw. Cawng ngiat khat hong lut vat leng. Maikum cianga Topa in hong piak la khat maikum a, tua kum thak ni khat ni lian a ka khah nop pen bang hiam cih leh om kei lecin cih thulu hi in ah. Topa om kei leh hih ciang kitung lo ding. Hih Topa om kei leh, Topa nei kei leng hih ciang a kiom zo lo ding cih la hi in ah. Tua pen ka lungsim ah hong kilo peuhmah in ah. Jesu a tapa, Pasian a tapa Jesu Khazih pen ei tia dinah tunin hong paisak tak cianga ei teng pen cikmah kithei ngei lo teng hih lai munah Pasian min phat khawm, thupha sang khawm, Topa hoihna gen khawm thei cih pen a lamdang, na lamdang hi mawk ahi maw. Amen. Tua ahih maninah tuninah ei tia dinginah hong suak tua naungek in thupha ngah ta hen. Lungnopna, tawldamna, suahtakna hong pia ding pai ahi hi. Halleluiah. Worship sungin ah zong ka lungsimah om peuhmah inah. Topa in hong it masak kei leh zong a it sawm vet lote ve ei pen maw. Hong phawk kei leh zong a phawk sawm khol lo. Tua tak cianga maikum ah lungdam bawl hong om nante ci ken aw, nang om nawn lo thei, lungdam bawl bel om din maw. Ei om nawn lo thei. Ahih cianga tua lungdam bawl pen thupisak ding. I hun neihte pen thupisak ding Pasian hong piak ahih ciang maw. Amen. Halleluiah. Tunin na lungdamna na kohna hi kei zong ko ding hi teh. Pa Pasian aw, nang na tapa Jesu Khazih hong sawl kei lecin kei hih ciang tung kei ning. USA ka om nang thu zong om kei cia Topa tawh lungdam ko ding hi hang. Luka a lian 1 a neu 30 paninah simkhawm dih ni. I vekpi in simkhawm dih ni maw. Khat, nih, thum. Tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdang sa in, lunghimawh kei in, Pasian maipha ngah na hi hi. A banah, nang gai-in tapa khat na nei dinga, ama min in Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi dinga, a lianpen Pasian tapa kici ding hi. Topa Pasian in ama pu David mah bangin kumpi in bawl dinga, Jacob suan le khakte kumpi hi paisuak dinga, ama ukna bei hun cih nei ngei lo ding hi. I Topa khut bengna piana pahtawi ziahziah ni. Tuninah David, kumpi David suanah hong pai suksuk tuninah tua Jesu, i biak Jesu pen kumpi hi paisuak dinga, tunin zong nang le kei kumpi hi khin ta hi. Tua pen hih leitungah bei tak ciang na sih nungah zong na kumpi ding hi suak hi. Halleluiah. I kumpipan thupha ngah ta hen. I kumpipan thupha ngah ta hen. Phatna khempeuh a tawntung ngah ta hen. Halleluiah. Vantung i tun man i phat ding Pasian ahi hi. Vantung i tun man kumpipa i cih ding kumpi ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah zong i kumpi tua bek om hi. Amen. Zan nitakin zong tampi tak za hi hang. Ama ukna gam sungah omte hi hang. Lai Siangtho mun khat sim lai ninah, Johan a lian 3 a neu 16na. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, ama tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadinginah a tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Amen. Tuninah lungdam bawl cih thu na zak takteh bang na phawk hiam? Topa hong itna na phawk masak ding thupi hi. Itna hong om takciang piakkhiatna hong om a, tua piakkhiatna pen tunin i suahtakna, i nuntakna, i gualzawhna ahi hi. Halleluiah. Lungdam hang ei. Inah tuninah eiteng Topa inah hunpha ngahsak inah, in Christmas nuamtak dawn thei hi hang ei mataw. Zan tak zong nuam i sa hia le guai? Nuam ei mataw. In a ciah, a nek khit tak ciah ciahte bang bel hamsia mahmah na hi ve uh maw. A nuam la siam hun khat za kha lo hi uh ci. In i pawlpi sungah tua dan a kum khat a khat vei tai bawl lianlian tak ciang kua teng la sa thei hiam cih kilei hi ve maw. In a siam vive kihi hi. Inah Palang Boih zong pen zan ni a, amah a la sa dia kiging kenken hin maw. An tam ne lo kha, sa zo nawn lo. Hi zenzen hei ve. Hi kei le sak sawm luai maw. Ina kiging ka hin. Ci bang nek le dawn zong gilvah ngiat maw. A bawlte zong siam, Topan thupha piaksak ta hen. Khai le i hunte ban pai ni na, Sunday school te na le diu hia? Om lo maw? Om maw? Ai ve, khut beng na tawh Sunday school te hun pe dih ni. Eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah eite hong ukpa hi ding a, amah min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Luke chapter 2, verse 11. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. Luka a lian 2, a neu 11. Tuni-in David khuapi sungah ei a hong dingin Khazih Topa a suak hi. Khai le, lungdam hang ei mate, Topa tate thupha hong piaksak hen o, khutbetna tawh khahkhia ziahziah mai ni, dim lua un ah. Khai le, i hunte a ban a pai to ni in ah, upate lam pan maw, lungdam koh ding ahi zongin ah, lungdam koh genna ahi zongin maw, tuamtuam om in cin tua upate a sam hi ni, khutbetna tawh muak pah ni. Topa in ah lungdam pawi dawn thei in cidamna hong pia inteh, Topa tawh lungdam ko masa hang maw. In ah tuni pen lungdam pawina ahih hun tawh kizui in ah lungdam koh ding zong tampi om in cin, a beisa kal ah zong lungdam koh ding hi napi, kei mahmah zong hi bangin maw ka kicin lah man in ah phawkkhak loh zong pawlkhat om in ah, pa hang in ah hong gen le cin cin ah hong vaikhak napi ka ngaihsut kik, aw, tua zong hi mah cin i buai teng tawh kiphawk kha lo ci ni in ah, i lungdamna pen a om lo hi tuan kei maw, a kiphawk a gen kha lo hi hang. In tua ahih man in ah Pasian hehpihna tawh, WM te bang maw tawh, amau tawh zangtak le Pasian maitang ensa a hong kalsuanna uh tawh hi ciang a tung hi. A kim a pam a ten zong an lim tui lim pen i nek ni in zong i lungdamna i koh ding cih thadah, nek le dawn zong bawlbawl nawn dah ni ci a paupau khawng zong om leng kilawm maw. In ah hih danin i pau sangin ah pau lohna tawh tha pia ni. I duh kei le zong nek loh a nai tuan kei maw. Cih dan zong hi in cin, tua tak ciangin ah kei bang thupi sa ing, bang hang hiam cih leh, kha an i nekna munah a kha an bek hi le zong pen hong lem khin tuan lo hi, bang hang hiam cih leh taksa an zong kisam veve ahih manah hih tegel pen a kibalance mahmah ding zong thupi kawikawi hi maw. Tua ahih manin ah, ka cihteh hih bang ka gen ciangin ah i midangte a gen se nong ahi zongin ah kiza le hoih khol lo deihte, lungdam pawi i cih khawng zong bawl lote in zong hong bawl ta e maw. Tua ciangah min lunggulh mahmah cihna e maw. Tua ahih manin ah a kilunggulh mahmah hunah Topan eite a bawl thei ding hong thupha hong pia a, cidamna hong pia a, hun manpha hong ngahsak a, bang hangin en Topa tungah lungdam pawi hong piak pen lungdamna tawh bawl lo ding i hiam? Hih lungdam hunah pen taksa dam lungdamna zong thupi a, kha sung lungdamna zong thupi cih gen nuam hang. Tua ahih manin ah WM te zong bangbangin hong kigen ta leh mite mai en kon la, Topa mai en sam in ah hong gamtang toto lai un, tha hong la un cin tha hong pia nuam hang ei. In tuni tan ah zong pawlpi in ah no WM te thupi hong sa ung, ahi zongin ah pawlpi lam pan ah hih beek tawh khatvei ankuang na ung khawm un cihna zong om nai lo hi maw. In ahi zongin ah hihte khempeuh pen Topa ciapteh ding thupi zaw hi. Ei mihingte lam panin ah i kigengente zong pen hong thupi khin khol lo in ah khat veivei gen nuam se lo in ah ahi lo lam khawng kitun thei zaw lai hi manin ah maw taw, no le Topa na kizopna uh ah note kipiakkhiatna pen Topa in ciamteh hi maw. Hin nakpi takin lungdam hang. Tu tak ciangin ah, hia, a diakin ah Pa Hang Pute khawng zong maw taw, kum khat tawntung pawlpi hih banga biakinn siangtho i zat theihna in amau nupa in ah tansinzi a na bawl tangtang uh ahih manin ah pawlpi in zong bangmah kipia zo hi tuan lo maw. Amau kipiakkhiatnate zong nakpi takin lungdam hang. Tua tham lo in ah Pa Pau, Nang Pau zong maw taw, amah biakinn ah sep ding bawl ding khat peuh om sial in ah tua zangtakin a na pai a, a inn ah zong bang man lo liang nasepna phual panin ah biakinn tung suak in ah cih dan in ah amah in ah a hih theih bangbang ah na pang cih dan hi in ah tua dan a a min kilo lo maw taw, hih theih bang ciat a ei panmun na tek pan a i pan theihna maw taw, kipang ciat in ah ei teng in ah hih bangin ah mite mai en lo a Topa mai en kawmsa a i vaihawmnate tungtawn ah hih ciang kipumkhatna tawh i mapannate gualzawhna ngah hi hang a, hih sungah Topa hong lungkim tak ciangin ah Topa in zong maban limcite hong pia in ah tu in i mission-te zong kibehlap toto ahih manin ah hihte khempeuh hong pian theih nen ei teng khempeuh maw taw khut khat tawi khe khat bang i pankhopna ahih manin ah tuni lungdam pawi ahihna dungzui in ah Topa tungah i lungdamna i koh banah ei le ei mimal in zong i kilungdam koh ding tampi tak om hi. Gensiam hi leng zong tampi tak om lai ding a, i phawk lo, i genkhak loh zong tampi tak om ding hi. Ci a masa in ah lungdamna thu hong pulak nuam ing. Tu takte nungkal a ka gen maw taw, guai hehpihna tawh Sunday School siamahte hong sapsak dih vo maw taw. In ah Sunday School siamahte khangnote na na sapsak dih vo. In amau cih taktak kei leh maw taw pawlpi in ah lungdam lahna khat nei nuam hang ei. In tu takte Pa Mamangte zong maw taw tu kum khat tawntung zingin nitakin biakinn pai sialsial i dawntuite amau hong pia uh hi maw. Hihte pen neih manin pia ni ci leng zong amau sangin ah a nei zaw zong om ding a, ahi zongin ah a ong ding teng man a hong puak cih dan e maw taw, Pasian thupha sang dingte mah in ah piakhia hi. Lungdam hang, Topa in hong thusak hen. Hehpihna tawh siamahte hong pai dih vo. Amen. Siamah Niang, nunga kong phawk khak lo pia lungdam lo hi peuhmah kong maw, kote kicet lohna hi. Nong kiuh nop vua leng kiu un la, nong tai nop vua leng tai vo. Pa Hang nang pai to lecin ei gel mah kithuah zel lel ni maw taw, phamawh kei. Siate saphang zong amau a khang dih tuan lo ite maw. Nang na ban hawm phei le lo. Khut na beng ziazia vo. Hehpihna tawh mipi teng ding nin maw taw. Hih bangin ah i naupangte, i tate hong pattahsak, i siamahte Jesu min tawh thupha pian thu ngetsak nin, a tawpna siapa thungetna tawh hun tua Sunday School te lungdam kohna mansak hi ni maw. Tu a ban om lai maw. Khen nih a suai hiang ei. Khai le thu ngen ni maw. Topa lungdam ngei, nong hehpihna hangin ah. Halleluiah, halleluiah, Topa aw, tuni-in ah, aw, naupangte lamman ah hong khaksak ahi zongin, naupangte lamman a tun nadingin thu hong hilhsak, hong makaihsak hih siamahte, aw, siamah Niangi hitaleh, Lunbawi hitaleh, Lamnu hitaleh, Topa a huh ahi, aw, volunteer teng zong Topa thupha hong piaksak inla, mailamah amaute hangin Topa i naunote in ah lamman a tung bek tham loin Topa na mizat lianpite suak ding hi ci-in a um ngiatin zong nangma khut sungah kong ap ngiat uh hi. Pa Pasian aw, amaute sepna bawlna ah, amaute makaihna ah, amaute hihna khempeuh ah haksatna tampi tak om ding a, supna baina uh, amau sum ngiat zong Topa tampi a beina om ding a, a thatang uh, a ihmut cim lohna uh, a lungsim haksatna khempeuhte Topa nangman na mu khin a, tuni-in amaute Topa hong lawng inla, amaute a sepsate hong en inla, Topa aw, thupha hong piaksak ngiat ta in. Mailamah zong zatsak semsem inla, na min le gam ading na sathau nilh, aw, na makaite hi ta hen. Tuni-in ko teng kilungtuakin Jesu min tawh thupha pia thu kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Lungdam a ngei, siamahte Topa'n thupha hong pia hen aw. Ai le tun a banah, kum khat Ina khat vei ta mah tawh inn thak neite zong lungdampihna i piak hi ina, tukum pen Sia Zam Tuangte nusente maw? Hincin inn thak neite hong pai dih vo. Khutbetna tawh muak dih ni ei. Pawlpi ina lungdampihna lai ip khat pia nuam hi hang ei maw? Amen. Pai to deuh nusen. Lungdam hang ei. Tua dena i pulak ahi maw? Tu kum khat sung tawntung i tuidawn hong sikhia Pa Mamangte maw? Cihtak tak ei leh pawlpi ina i lungdam kohna ina, i lungdam i lahna ina maw? Hong kahto dih vo. Lungdam hang ei. Hincin a cian lai teng bel kam tawh mate lungdam kohna in a vekpi tungah lungdam hang ei. Topa nong thuk ta hen aw. Amen, amen, lungdam hang ei. Khai le, i hunte a ban a paito ni maw? Ina Topa min phatna langsa ding nuam lek maw? Khutbetna tawh muak pah ziahziah ni leh. Ama zom, ama Pasian min phatna la neih khit ciang ama zom ah Zuali zong maw na kiging hen aw leh. In the darkness we were waiting, without hope, without light, till from heaven you came running. There was mercy in your eyes to fulfill the law and prophet. To a virgin came the word from a throne of endless glory to a cradle in the dirt. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of kings. To reveal the kingdom's coming and to reconcile the lost, to redeem the whole creation, you did not despise the cross. For even in your suffering, you saw to the other side, and the dead rose from their tombs, and the angels stood in awe. Praise the Father, praise the the morning that you rose, all of heaven held its breath till the stone was moved for good. For the Lamb had conquered death. For the soul of all who come to the Father are restored, and the church of Christ was born. Then the Spirit lit the flame. Now this gospel truth of old shall not kneel, shall not fade. By his blood and in his name, in his freedom I am free. For the love of Jesus Christ, who has resurrected me. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of kings. Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit, three in one. God of glory, majesty, praise forever to the King of kings. Halleluiah, halleluiah. Ei, Topa'n tanu hong zatsak semsem ta hen. Khai le i hunte a ban a paito ni na, dena gen mah bangin ah Zual i Pasian min phatna nei dingin ah khutvetna tawh muak sisiah lai ni. Noel hla tawh Pasian min phat nuam ing. Incarnate love divine, star and angel gave the sign. Bow to babe on bended knee, the Savior of humanity. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Son of God and Son of Man, there before the world began. born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, He shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel, Noel. Lungdam ei. Halleluiah. Topa min phat nang nei, tanu Topan thupha hong piaksak hen aw. Lengto didek kei hang ei. A nu sunin la siam maw taw. Halleluiah. Khai le, thu zaksak ding khat om pak in a, dena upaten mangngilh in maw. Tua Sani ni ciangin a upa khempeuh sum zen sit ding ci ei, nai 9, zingsang nai 9 in hih lai mun ah maw. Ina Sani ni thunget om lo ding, i sum sit ding tam mahmah hi. I zat zong tam hi, a cian zong tam hi ci ei. Tua ahih manin a upa khempeuh kim hamtang ding ci hong gen uh ahih manin a tua hong zasak lai hi ngei leh. Khai le i hunte ban a pai ni in a, zan nitak a la siam mahmah li teng sam kik dih ni maw taw. Zan siangtho langsa ding in a, Siamah Huai note lawmte teng khut beng a tawh muak ziahziah lai ni leh. Come. Khazih hong suak zo hi. Khazih hong suak zo hi. Dai dide, zan siangtho, mipilte van en to, lam hilh aksi tang zui, lut uh hi biakna lui. I kumpi hong suak hi. I kumpi hong suak hi. Dai dide, zan siangtho, aksi pi hong tan hen, vantung mite bangin a sa un kumpi phatna la, hong honpa hong suak hi. Hong honpa hong suak hi. Dai dide. Na sia lua, na sia lua. Khatvei khawng a patna pan pan lai leu ka cih sim hi na. Man baih kik zen ei maw. Khat le vekpi in i vekpi in ah, Pasian zahtakna tawh dingto dih ni guai. Amen. Tuni in ah, hun man tak ciang i gilkial sak mahmah ni maw. Hun man tak ciang i nek ding pen limci mahmah. In ah tutung hong piakhia pen Pa Da Tu Khai te innkuan hi maw. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. A lunggulh thupha khempeuh Topa in tu kum bei ma pen hong siksak ngiat ta hen. Amen. In ah guai, sisenpui sap ma in ah maw. I nosiat ngei khol lohte, a tawm pen mi nga peuhmah nosiat in Merry Christmas ci ngiat dih ni. Maw, a mailam a te nunglam a pai, a nunglam a te mailam hong pai phei ding. I vekpi a pai sisia dih ni, khat, nih, thum, pai dih ni. Khai, na ding lai vo le, na ding lai vo le. A mailam a pawl bang bel, ei bel kinoh siaset le lang ei ci kai maw. Khai le tuni in ah eite, Pasian kammal tawh hanthotna i zon ah Jesu suahna lungdamna thu hong gen ding maw tawh Sia Sian Pu le a zang ding Kha Siangtho khut beng in awng ziahziah muak ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Tu kik ni le lungdam ei. Halleluiah. Merry Christmas. Merry Christmas. Amen. Tulai pen Happy Holiday khawng kici mun pian in a pualam ah. A pang ci zawzaw phiam ci kei a me maw. Ena nasepna khawng a maw tua pawlkhat tena Merry Christmas ci zaw le kilawm in a pin ci lo se ci ciat e maw. Ena zetna tam mahmah hi. Ena kha galdona tampi om hi. Amen. En tua hi na ei, Pasian thu umte na hi leh. Ena, i kammal zat a kipan pen tampi tak, tuhun ah a pualamte a ci mai ni maw, a pualam a nasepna, company khawng nasemte khawng ahi zongin ah, bangci a langpanna ci ni, Pasian thu langpanna pen khang tektek hi. Ahi zongin ah, dena Lai Siangtho sungah i sim mah bangin ah, kumpi, a tawntung kumpi ding, ama ukna pen kitatsat ngei lo ding ci. Halleluiah. Tua Topan minthanna ngah ta hen. En dena pahtawi piaknate khawng zong lungkimhuai le lungdamhuai sa ing. En a ka lungsim zong ka phawk khat pen den in ah, Pa Mangte tui piakna tawh kisai tukum sung maw tawh tui hi ngiat ahi ve. En a tui pen nisim a kidawn, biakinn i pai nak leh bung khat bung nih peuhmah kidawn hamtang hi in ah, thupha ngah ngiat ding uh hi amau zong mah. Amen. En a piakkhiatna tampi a tuamtuamte a neite banah amau zong special mahmah sa ka hi ve. En a ka lungsim sung bang phawk ka hiam cih leh, hih tuivai ka ngaihsut ciangin, ka sangkah lai, ka naupang lai suak ve, tan 4, tan 3, tan 4, tan 4 khawng kai tam maw. En tua ka sangkah lai a, Saint Mary ahi in ah, Saint Mary a theiten thei nu cin ah, Kawlpi ah. En tua leh sangkah in ah, class sungah naupang, naupang ci ei zong naupang in mah. Sang naupangte kimawl lua, lawmte pawlkhat kinak mawl lua mahmah. Bangci a, phe lua mahmah ahih ciangin, tui um, tui bung ci dia, tui bel suak ve maw, thambel dan, thambel le kei va ta bang bel kici a, leibel. Leibel tawh tui a pum kiukiu e. En tua kitam, en a khan suak kikoih zel ci leng maw, Kawlpi khawng ah, en vot dikdek e. En tua pen kitamsak, a tui tawh vek a. Tua leh siamahte hong pai in ah, hih kua kitamsak hiam ci. Kuaman gen nuam lo, kigen ngam lo suak ve, amau a suten. En tua gen ngam lo ahih ciangin, tua leh hong gen lo takpi ding maw ci, Kawlgam dan bel theihsa hi ven siamahte, siamahte. En a, nong gen kei vua leh kuamah sang tuak thei lo ding ci lian, na vek vua ding ci. En a, nai 4 sang tuak ta, mi a khan dangte tuak, ei pen ding kei. En a, ci ling kei ta, gil bang kial, en a kuamah gen nuam lo, a phi nong gen mate kuamah ciahsak lo ding ci mawk, a kisap leh giak ding ci, ci lai. A tua leh, a tamsakte in ah gen nuam lo, gen ngam nawn lo tektek e maw, lau tektek ciangin, he tektek ai cia siate. A tua leh a tawpna kei zong, hih bang hi leh khan buppi nawngkai khan ci in ah, a tua amau veve a, bang ci a mi khempeuh maw tawh, zan tua dah, haksatna tuak liang sangin ah, kei va pai ning e ci in ah, kei hing ci pong mawk e, kei hi lopi. Kei hing ci in ah, tua ciangin sang naupangte mai-ah hong kizep zia, bang kici a ciang tawh, sat, cing hi lai e, ciang kicing, cing duai maw tawh cing, a pum tawh. A pa liang ang kisat ziahziah. Bang kei, en tua khat, tua phawk peuhmah. En a tua leh, tua ciang bang phawk lai kiam cih leh, ka phawk thu hong gen ni, ka neu lai thu. En a, ka deihna zong om pian maw, Pasian in phawksak khan cia kisai luat khol lo ang. A tua leh khat ka phawk leuleu pen bang om hiam cih leh, border ka om lai, ka tan 9 lai, ka tan 10 lai suak ve. Ka tan 10 lai vua border om in ah, Sofia border ci in ah. Kawlpi mah hi in ah, theiten thei ni hang in ah. Sofia border om. Tua leh, bang ci a, a mun tawh kituak kei leng thei siam mai un la, a thu dan a kong gen nopna hi in ah. A tua leh, ni khat ni ciangin, ni khat ni ciangin, inn nung buknote maw, dailen buk pen dim, dim ci ni, dim in ah. Tua dim in ah, tua leh, a awk pan om e, tua ciang dim in ah, Kawlpi a dan thei nin. En tua ciang dim ahih ciang kuamah kipai beh thei lo in ah, buai. A tua leh siate in ah, tua dan a, hih pen, hih, bang ci a, a dimsakten ci mai ni maw, hih a khaksakten ah, na gen kei uh leh an ne thei lo ding ci leuleu. Kuamah an thei, an ngawl ding hi lian, nitak an ngawl ding, an pen, gil pen kial mahmah kei tek ta, kuamah gen nuam lo. En a, tua leh, kei dong bang, koi pan a ngaihsutna hong piang hi diam aw, bang ci a, a thudik lua hi khol lo napi in ah, ka lungsim sungah ah, va pai ding ci khat, sawlna khat ngai. En tua ciang kei ka hih loh hang a pen kei hi ngei ci pong mawk in ah. Ken tua leh nang tavuan la pau ci in ah, a vek a siansuah. Tua ciang a, mi khempeuh bang ci dia, an ne thei ci mai ni maw, an ngawl lo. En tua leh a tawpna khat gen lai ni ngei. Kei le kei hong kiphat dan na ngaihsun kei un lam maw. En a ka phawk khat ka gen nopna hi om in ah. En tua leh khat leuleu ciang a pen tua Phualpi veng ah, ko bel Phualpi veng ah om in ah. Tua leh Phualpi AG pawlpite misi khat om e, piatek khat si om. In ah tua hi in ah, tua a sih ciang a pen guah zu ziazia a kivui ciang a pen Kawlpi Phualpi veng ah han hi in ah. Tua leh, bang ci a, a building ci om hi lo e maw, tun bel om tam bel thei khang in ah, ko un lai, ko neu lai ci ni, ko khak tangval lai, tua pen tangval ta kei. Ka tangval lai hi in ah, ka kihoihsak nop mahmah laitak hi in ah. A tua laitak a pen, tua misi hi in guah zu ziazia in ah, a siapate in ah, Siapa ten ci mawk ni, pastor ten ah thu ngen kei in ah, lasa, a labupite khawng kawt kei in ah, Kawl khu om ten om, om lo ten kikawt kei, mipite kawt zizia. A tua leh, a tua laitaka guah tam lo mahmah ahih cianga, a hankuang, a han suak ve maw, lei a kito ci leng maw. Lei a kito pen, a hun bei a bawl laitaka pen guah tam lo ahih cianga, tui hong dim e. Hun a kivui ding hun tung dek ta. Tui dim ta. Eheu, bang ci mawk ding ci. A yanga a tua, a makai, a khangno makai kei leh, a kua makai, ahi zong ahi kei leh, a kua ci bang om tuan lo, kua om bang mah hi lo. A tui dim kei. Den cianga, hih misi pen, tui sua kipop, kipap ding, kikoihsuk ding. A hankuang pen tum thei lo ding e maw, amah tui dim ahih cianga. Tua ahih ciang thei ka hih cianga, a min zong bel mu mah ve aw, kei bek bel sam keng. Kuaman hi lo maw. A tua leh siate cimawh kha inteh, ahih kei leh hiah, inntekte cimawh maizum dite ci-in ah, kei zong kisai khol lo, kei mel thei zong hi lo ci leng, ka veng khat ahih mana a pai pong hi-in ah, pawlkhat zong hi lo lai. In tua va pai in ah tui, tangval lai ci leng ah, a kihi sinsen nuam laitak pen, khat hong caih ci-in ah, puanten maw taw, hi-in ah, kawng ah hi-in ah. Tua cianga, tua tui phel khat lai-in ah, tua tui khempeuh buak khia, buak khia, buak khia, a nung uah, a mai-ah thu, hun a kibawl ci leng ah, kivuina dia. In tua leh, Pasian hehpihna tawh, guah tawmtawm hong kang tektek in ah, a tua a hun a man lian leh, tua ken tui teng ka luakkhiat, tui kuaman lang huh se lo maw, ka luakkhiat a beng kituak lian in tua cianga, kikoihsuk pah lian e, kikoihsuk thei lian. In ah, tulai dan a live khawng om bang hi lo, a kiminthang thei di dan e ve. In ah live cih khawm lo maw. In ah hiang ka gen nopna pi pen bang hiam cih leh, hih pen kipiakkhiatna hi. Halleluiah. In ah kipiakkhiatna hi-in ah ken bangmah phattuamna ngah lo. Hang in ah ka lawmte, ka sangkah lai hong theite in ah pen bel aw tua, ekbuk siang, ekbuk sawpa hi ei, ahih kei leh tui bel kitamsak pa hi ei, ken a man kuaman gen lo ei cia, a keimah hong kisai a maw tuni ciang dong mah. In ah tua pen, a kei pen a mi gilo dan hong kingaihsun e, ahih kei leh bang cia, aw, a mi sia dan hong kingaihsun. A hiang ken la gen khuan nei lo. In ah hiang a tua ka ngaihsun ciang hih thute ka ngen ciang bang hiam, bang gen nuam ka hiam cih leh, tua i Jesu pen nang le kei adin hong it manin maw taw, hong sihna, hong kipiakkhiatna pen tua tawh teh ding bang hi lo. Halleluiah. In ah ama mawhna hi kei lo, ama hi kei lo. In ah amah nang le kei hong it mana hong suak hi. Halleluiah. In ah tua hih thu teng pen bang hang hong gen ka hiam cih leh ka lungsim sungah den a la i sak a tawpna, a dawng, a tawpna tegel. In, la i sak laitakin ah ka lungsim hong sukha lo mahmah e maw. Hong sukha lo mahmah in ah kap kei ka ve, ka khitui luang kei e. In ah den ciang zong tua a nihna pen, a tawpna nihna pen zong den ciang a tawpna ki-apna in ah sa nin la. Tua pen ka lungsim bang om hiam cih leh mun khat ah paikhia nuam e. Kap gawp ding, ahih kei leh, bang cia kei le kei a khan neu khat ah maw taw, thu gen gawp ding cih ka lungsim om kei e. Hun bang zang nuam lo liang e. Ka lungsim sua den a Kha Siangtho lawng dan ka gen nopna hi maw. In ah, a sunglam teh tang lawng e, a la in ah. Halleluiah. No zong lawng din ah lamen ing. In ah Kha Siangtho lamdang takin ah na hong sem in ah tuni in ah, ama hehpihna hong phawksak hi. In ah hih la sungah i sak mah bangin ah, ama ding pen mun om lo, mun awng lo kici ve maw. In ah mun awng lo man takpi mai. Amau pen, Mary le Joseph te, mate, Jota te pen Jesu a suak ding a, amau pen zato a pai hi lo hi. Mate, zato a pai lo hi. In ah amau pen a khualzin lai hi. In ah Luka lian 2 sungah i sim ciangin ah, amau pen tua laitakin leitung mi khempeuh, ei Lai Siangtho ah bel, tua laitakin ah leitung mi khempeuh a kisim nadingin Kaisa kumpipa Augusta in thu a pia hi. In ah leitung mi cih ciangin ah amau a deihna bel, Roma Empire maw taw, in ah Roman Empire, amau i gam, a gam a gam a kigen hi in ah, tua a gen nopna hi in ah, tua takah census, mi kisimna dingah a khualzin dia a pai. In ah amah David i suan ahih manin ah Galilee gam panin ah, David i khua mate, omna Jerusalem lam zuan in ah a pai Bethlehem khua. Mate, Bethlehem khua ah tun ciangin ah a suah hun tawh due date kituak. Tulai bang hi leh pen nau i suah ciangin i due date pen kigen khol thei ve. Bek tham lo a pen cik hun ciang suak nuam i suah. Dilation ci-in ah, ahih kei leh bang ci a zatui hong pia mate, ahih kei leh epidural khawng pia, a na lo na za ci bang tuamtuam hong pia in ah, i suah hun a kisuak thei, i suah hun a tun cin kei long, i suah hun a kheng le dong pen kisuak thei veve, tun teh i sipi niam mate, technology khauh pai manin ah. In ah i suah hun ding zong kigen thei. In ah i suah ding hun kigen thei. In ah i ut hun a zong kisuak thei mai. A yang tua hun lai in ah nai bang, ni bangzah ni suak ding kigen thei lo. Tua ciah amau pen a khualzin hi. In ah khualzin lai, a pai nading zong tung nai lo. In ah tua lamkal ah suak hi. In ah ka lungsim sungah, Tukal, tu kha sung inah hih thu ka ngaihsutsutte pen ka gen ngei tam bel thei kha inah, kei ka tuahkhak thu khat mah hong phawksak peuhmah e. Tua pen bang hiam cih leh ko unau a neu pen, ka nau tum pen uh a suah dinga pen ko ka nute tawh lo pana inn a ciah to hi inah, lampi ah suak e. Lampi ah suak inah, tua pen inn le lo kikal pen tai thum khawng hiam aw khat pha dei ve, amah mawtaw ci om lo maw, setving ci om lo, tua hun lai. A om phial zong kipai thei kei ven, tua to lam, kham lam inn ahih ciang maw, kham lam lampi ahih cianga to zizia inah. In tua le Sani ni, Sani ni pen ei lamah kigin ni kici maw. Aia, kigin ni bang hiam cih leh Nipi ni kikhawm dih cia pen Sani ni kiging hi mawk ai ve. Inah Pasian pen i neu lai ci mawk ni, kham lamah pen nidang la kizahtak mahmah hi. Halleluiah. Inah piangthakte zong a nuntak a kampau khawng zong kikhai mahmah hi. Halleluiah. Piangthak le piangthak lo kikhai mahmah hi ve, kei neu lai bangah pen piangthakte kikhai ngiat, tuam ngiat, kilamdang ngiat, a kampau kibang lo. Yang tun ciang pen ei piangthakte khawng suk zaw thei ve maw? Aia khauh zaw thei ve maw? A kei a kipan hiam thei khang inah. Inah mi khawng nong thuak lah zaw thei e maw? Yang ka gen thei zel mah bang inah, khatvei ciang inah no a piangthak tata, no a Pasian um tata a bangci na hi vua hong kici cia pen kei panah bangci ciam nina tawh dawng zel khiam cih leh, ka piangthak man vua tua ciang bek hi, piangthak kei lo tua sa zah sawm a suk zaw lai dih uh ka ci kai ve. Ei lak khawng zong maw, nasepna khawngah tua danin hong kigen khak a leh, a no a piangthak tata, a no a lam lam a diangdiang, no HMC khawng a bang tua ci zaw sawm na hi vua hong ci vua leh, ka piangthak man vua a zah sawm mah khiam hi, hi lai ve maw. Piangthak lo liang tua sa suk zaw lai dih ci na gen un. Halleluiah. I gen nopna bang hiam cih leh, tua kan nidang lai-ah pen kigin ni kici ngiat a, kiging hi ngiat inah, Nipi ni a kiging ni inah, puan sawp ni hi ngiat. Tua ciang kisil ni hi ngiat ai ve. Halleluiah. Nisim kuamah kisil ngei lo. Kei theih ciangciang a maw, ei dong kisil lo. Nisim kuamah kisil lo. A tui om lo e. A zian kaih lo e maw. Inah a tui pen a kitawi hin, kuang sawp nang tui pen a kicil zat hi mawk ahih cianga lu tawh kitawi hi ngiat, lu tawh kipua hi ngiat a tui pen. Beel tawh bung tawh maw tawh. Inah nungah numeite diakdiak pan a pua, nupite na pua. Hi inah tua hi cianga daih lo e. Tua hi cianga pen kigin ni ci inah, tua pen tui kiso ciangkang ki mei tawh kikhul inah, tua cianga bang ci leh, tua pen tui kiso sakin, tua ciang tui tawmtawm zang vo maw kici inah. Ka bawl le i sat pia maw tawh, a sante tawh. Kan teng khawng pan hong kipiate pawl tawh. Tua tawh kisil inah, pawlkhat bang ci thak om, ci thak om leh, ka bawl le i zang leh dam ci na kha kingaihsun ei cia maw. Ci bah a tuamtuam i neu lai thu tawm khat hong gen pak ngei i, Christmas khawng i dawn zia maw. In tua ciang kisil, kigin ni pen kisil ni hi mawk ai ve, puan sawp ni kiging ngiat. In tua ciang ko zong tua mah banga pen kigin ni ciang lo pana ciah ni, zing ciang Nipi ni kikhawm dih hi mawk ai cia. Tua leh lampi ah pai, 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 pai to inah lampi ah ka nu inah, kei gim luang tawl, luang tawm khat tawl nga ni ci inah a khaw laitaka pen nau hong suak vat ei, hong pai dektak ei ci inah tua ciang gen kei inah kim a pam ah puante, puante cia, puan, bia cia puan puakte maw. Puan ten suak zaw ve, puan ten puak, ka puakte khawng uh lo pana ciah to kai ciang maw inah. Tua teng phah inah. Tua cianga ken bel bangmah sem zo nai lo, naupang lai maw. En kei zong neu lai. Inah a hianga ka nau tum pen uh inah. Tua leh kei ka nu tawh, tua ciang ka pano tawh, tua ciang inah innkuanpihte nih le thum maw. Tua tawh ko a ciah to lampi lai ciang a suak e. Lampi lai singkung pi nuai khat ah tawl ngai na tua suak. Tua cianga a laitan nading cih khawng om lo i cia, hei nei ve, hei hi ve nei veng maw. Hei kipua tek e ia, papi ten pen hei kipua om te. Inah lo pana i ciah cianga tua hei tawh a laitan ma pen bel, nang kha, pai cia veihnam khau kici maw. Veihnam khau tawh a lai kikhih inah tua cianga kitan a si luang lo na dia maw. En tua a den cianga nai khat nai nih sung tawnga tua cianga inn a kitung to. Inah kang ka en nopna bang hiam cih leh, Mary le Joseph pen amau khual a zin inah Jesu pen hong suah dihdih teh, hong suah ding teh ci ni maw, suak dek ta ahih manin, zan hi ta ahih manin amau a tun nading zong hi, a tun nang mu lo uh hi. Halleluiah. A tun nang mu lo uh hi. Tua ahih manin la sungah pen inah nang tun nading, om nading na muh loh hang inah keima lungsim sungah hong om in ci inah la sa hiang dina. Ka lungsim hong naksuk khak mahmah hi. Inah khat veivei ciang inah leitung haksatnate zong, ahih kei leh leitung nopnate zong inah, tuate inah dim inah, i lungkhamnate zong, i lungdamnate zong maw tawh, i hihna, i nuntaknate, i ngaihsutnate dim inah, innkuan vai zong, ahih kei leh i business vai zong, ahih kei leh nek le dawn vai zong, i mailam vai ding ngaihsut ciang inah lungkhamnate zong, lungdamnate zong tampi tak kithuah inah vek inah dim hi. Dim ahih manin Pasian inah i lungtang sungah amah mun a nei zo lo ding zah dong inah thudangte inah hong dim ahih manin inah khat veivei ciang inah Pasian pen kikhasiasak thei hi. Halleluiah. Ahi zong inah la sungah i sak mah bang inah, aman ah leitungah a suah nading mun om lo hi mah ta se leh, tu-in ah nang le kei in ah i lungsim sung ah suaksak ding hi hang. I cih teh i lungsim sung ah nau suahpa suak dih lo a, i lungsim sung ah mun pia ding hi hang. Amah tengsak ding cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah na semsak ding, amah inn teeksak ding cihna hi. Lengla i neih teh, lenglate pen mun i piak teh, o, i hong tu o, an hong ne o, cih khawng mah teh i hopih teh pen amau inn teek, lenglate nuamsa uh ahi ve. In ah, gentehna le taktak gen mai leng ah, bang ci a, zin do, ahih kei leh lengla do, a siam mahmah, a tehhuai mahmah khat pen Sia Kim te innkuan hi, Siamah Cing Boih te hi, halleluiah. No zong thei dih tek dih uh teh. In bang hiam cih i pawlpi kipat tun amau kiang mah pan kipan mah tawh. In tua in, a pawlpi vai ta kei leh hawh leng pen lengla do siam uh hi ve. Halleluiah. Lai Siangtho gen dan a mah tawh lengla do na siam uh na cih pen amah a zang ngiat hi na. In hong innteeksak ngiat e. I duh khawng hong dong e maw. In a neih kei phial zong pen a lei ding uh hi ve. Halleluiah. Gen ngam leng lei ding uh e maw, a neih kei uh leh. A neih bang pia ngam uh ci bang. I gentehna piakkhiatna cia tua bek a gen hi kei a maw tawh. In ah lenglate pen mun i piak ciangin amau innteeksak ciang nuamsa uh hi. In ah amau pen nuamsa in ah sawt om nuam uh hi. Halleluiah. In ah tua mah ban ah Pasian pen lengla ciang bek hi lo in ah, ei lengla om ciang bek omsak lo in ah, amah pen i tengsak teh, i lungsim sung ah i omsak teh, Pasian nang le kei tawh kithuah khawm a, Emmanuel a kici Pasian in ah hiaksak hun ciang ah amah tawh thuak khawm ding a, i lungdam hun teh amah tawh lungdam khawm ding a, gualzo khawm ding a, mi in hong gensia leh hong gensia khawm ding hi, i mindai leh mindai khawm ding a. Halleluiah. Tua pen nang le kei hong nusia ngei lo Emmanuel Pasian, Isaiah lian 9:6-na sung a gen mah ban Emmanuel Pasian, eite tawh hong omkhawm Pasian a cih. Amah bangin ah Pasian eite tawh hong omkhawm ahihna pen a thakin ah tuni in ah i pom ding Jesu min tawh hong hawm sawn ing. Halleluiah. In ah hih Jesu pen ei tawh hong omkhop tak ciangin ah i gengen theih mah bangin ah Jesu nang le kei tawh hong omkhawm a, i omkhop, hong omkhop hangin ah haksatna tuak lo ding cih bang hi lo e. In khatvei ciang haksatna i tuah teh, aw Topa, nang kei tawh hong omkhawm lo na hiam? In ah Topa hong taisan na hiam ci-in ah kiko thei hi hang. Khatvei ciang i ngaihsut ciang Topa in ah bangci hiam ci-in ah i ngaihsut hun tampi om mah ding hi. Hun zatnate khawng ahi zong thugennate a gen mun mahmah hi hang. In ah Pasian mizat Lai Siangtho sungah, Pasian mizat lai, a min tawh a kigelh khempeuh pen haksatna a tuak lo kuamah om lo hi. Amen. Haksatna tuak lo kuamah om lo. Ahi hang haksatna uh kibang lo hi. In tua ban nang le kei zong, nang le kei i vekin ah haksatna nei tek kha ding a kibang lo hi. In ah ni Pasian thu um lote nong et ciang ah, no Pasian thu um hi buang lo maw, bang hang hih bang haksatna tuak na hi vuam, hong ci kha ding hi. Pasian thu ngen ngen hi buang lo na, bang hang hih bang tuak zezen na hi vuam, ahih leh bang haksa na hi vuam ci-in ah maizumna ahi zongin ah, maw tawh mite mukpiksakna ahi zongin ah, ahih kei leh lungkhamna, lunggimna a kipan tampi tak a tuak zo om kha ding hi hang. Tua ciang a diakdiak in ah hih bang Christmas hunte ah maw tawh, in ah neih le lam haksatna tawh ahi zong, ahih kei leh minsiat mindaina tawh ahi zong, ahih kei leh lungkhamna, lunggimna tawh ahi zongin ah a tuamtuam a tuak kha zong om kha ding hi hang. In ah tua bang hun ciang ah Pasian ei tawh hong omkhawm lo hiam, Pasian bang hang hih bang tuaksak lawmlawm hiam ci-in ah a ngaihsun kha zong om kha ding hi hang. Ei bek hi lo hi hang. Lai Siangtho Pasian mizatte zong ei mah bangin a na tuak toto ahi hi. Halleluiah. In ah tuate ngaihsun kawmin ah, Lai Siangtho manlang thei pen ding hanciam ni inla, pawlkhat en suk ni. Tuate lakah i thubulphuh ahi, ahi hangin ah Luka lian 2:10-na, ahi hangin ah vantungmi in ah bang ci a leh, lau kei un. Bang hang hiam na cih uh leh mi khempeuh ading nakpi nuamna thu note ka hong zasak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen tu kha i thubulphuh zong hi. In ahi zong tu kha tak kei leh tu kha a bei phial zongin ah hih thubulphuhna pen a bei ding hi tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah i kitangsap mahmah Pasian i hong gupkhiatna thupha, good news, the gospel mate, in ah, gupkhiatna thu, in ah good news a cih pen Jesu hong suahna thu hi. Halleluiah. Jesu hong itna thu hi. Jesu hong gupkhiatna thu hi. Nang le kei ading hong sihna thu hi. Ei pau in ah zong lungdamna thu zong ci hang. Halleluiah. Lungdamna thu hi. Lungdamna thu. Ahi hangin ah lungdamna thu i ciangin ah lungdamna thu pen lungkhamna thu in hong zui den hi. Lai Siangtho i sim ciangin ah lungdamna tampi om a, lungkhamna in zui veve hi. In ah nang le kei zong tu laitak in ah lungkhamna tampi in hong zui kha ding hi. Ahi hangin ah tua i lungkhamnate bulphuh lo in ah lungdamna thu i bulphuh ding Pasian nang le kei hong deihsak hi. Halleluiah. In ah tua munah pen, hih munah vantungmite in ah tuucingte kiang bang na ci a leh, lau kei un. Hih munah lungdamna thu a zam masa pen kua hi a leh, kuate a leh, zan nitak kan zong za khin hang. Tuucingte hi. Halleluiah. Tuucingte tungah vantungmite in ah hong kilang in ah, lau kei un ci hi. Lau kei un i cih ciangin ah lau, amau lau cihna zong hi. Lauhuai cihna zong hi. Halleluiah. In ah hih munah i ngaihsut ding tampi tak, hih lungsim kihong takin Lai Siangtho pen i simte lungsim kihong in sim le hang. i thalak nading tampi kibehlap e. In ahi hangin ah i lungsim i hong kei leh, bang ci a, a sim bek mah kilel in ah, ei a dingah a thak ai kei leh ei a dingah thathak kingah thei lo ve maw. In ah no bel thei hang, kei bang tua ci thei e. Tua hi ciah ka sim ciah pen Topa ka lungsim hong honsak hen ci ngiat kei ve. Ei lei zong ding, i hon ding zong la hi. In ah Pasian i kha mit mah bang hong honsak ding kitangsam. Bang hiam cih leh i et et phial zong kimu lo thei. I zaza phial zong kitel lo thei maw. In tua ahih man Pasian kammal pen, in ah hih munah pen lau kei un. Hih lau kei un cih kammal bekbek pen i zakzak mah bangin ah Lai Siangtho sungah a kammal in ah a kigen ciangin ah, ni khat in ah khatvei ta lau kei un cih leh zong pen kicing hi kici hi. In ah 300, a version tawh bel kisai sam in cin ah, ahi zongin ah, 365 mate. Ahi a, tua val, tua zah, lau kei un ci-in ah Pasian kammal ah om hi ci-in ah kigen hi. In ah lau kei un, bang hangin ah lau loh ding kitangsam hiam cih leh leitung nuntakna pen launa tawh kidim hi, ei bek hi lo hi hang. In ah Pasian mizat tampi Lai Siangtho sunga om mite zong pen, Lai Siangtho Thuciam Lui zong, Thuciam Thak ahi zongin ah a vekin ah a lau ngei hi. In ah ahi hangin ah Jesu in ah, Pasian in ah lau kei un na ci tek hi. Gideon-te a kipan nunglam in zong gen hi hang. Moses-te a kipan maw taw, Abraham-te a kipan lau in ah, linglawng in ah a lau vive. Amah a upna na tawm pen bangci dia, a upna na tawm pen a nem mahmah, a nem mahmah, a nem mahmah hun a tung ngei vive uh hi. Ahi zong Pasian in ah tuate phong kik hi. Halleluiah. In ahi zong tu hun ciang ahih leh Pasian in ah nang le kei pen a lungneu ding, a thanem ding deih hi lo a, i thanemna pan a tha kikhauhsak a, en i hanciam ding kitangsam hi. Amen. Khatvei ciang ah, den ah ka gen theih meh, nidang in ah ka gen theih zel mah bangin ah, en, khatvei ciang i tha nem in ah, kha tha hi zongin ah, ahih kei leh Pasian thu i ngaihsutsut teh, a diakdiak in ah tu lai thupiangte i ngaihsut teh, a diakdiak tu kha sung, hih December kha sung bang thupiang tampi, i omna kim le pam ah thupiang tampi tak, kei bang ka lungsim sungah thu na ngen mahmah hi. In ah tuate tampi a vekin bel gen man kei ning, tuate tampi lakah gentehna bangin ah ei tawh kinai pen gen leng, hih Broken Arrow maw taw, in ah news khawng khempeuh mu dih ve. In ah Muslim-te biakinn lianpi khat maw taw, in ah amau a neihsa hi in, tua pen amau deihtakah chehbeh nuam ahih cianga, in acre 15 tua permit piak nading cih tawh kisai, tua tawh mi tampi kibuai mahmah, tapidaw tampite. In ah a lungkim lo a sanna pia zong om, City Council ah, a hanga pen zo tuan lo uh. In tua ahih manin ah kum January mai kha ciang pai kik leuleu ding in ah, khatvei kimuhkhopna nei leuleu ding in ah, tua pan a a dal zo om kei a leh, thukhun tawh kituak a dal zo om kei a leh pen a kilam veve ding, Muslim a lompi a om, a omte banah a lompi hong tun beh ding cih theihsa hi pah maw. In tua pen hih Oklahoma hi aw, guai, hih Broken Arrow hi. I veng mah hi, inn nung mah hi. In tua pen kei bang ka lungsim nuam het lo e maw, pongmawk ah. In ah ka lungsim nuam het lo, kei tumtaka hih pen bang dan in ah, thu le la khawng bawl thei om diam, hih pong ai ve maw, kei ngaihsutna pong pen. In ah ka ca idea maw, idea. Bang hiam cih leh amah hih dante pen biakna mi khempeuh, hih America gam pen, amah constitution tawh a pai cianga pen biakna khempeuh suakta taka biak theihna hi cih hi mawk ahih cianga, tua hi ciah ei biakna tapidaw pai hi lo in ah, tapidaw lo zong nuam ta bia thei ding cih tawh amah a kalsuan cianga pen, hih tapidaw mikangte ahi zong ci mai ni maw, hih zum lamte in ah a cih nading thei lo e. In ah idea nei lo e maw. In ah hih dan a idea tampi a tuamtuam a nei pen tua nunghak nusia Charlie Kirk a kicite pawl idea hau peuhmah uh e. Thukhun tawh la kituak in a hanga, bang ci a, Pasian thu a dinga maw, galhang ahihna hong kilang tektek e. In ah tua hi in ah, a hanga a tua mah thei cia hong kitarget sak maw taw. In ah amah hong nusia. In ah a hang in ah, thusia tampi lak pan thu hoih lah pen tua nungkal sung, tukal sung mah suak mai ve maw. In ah no tampi zong kihel ni e, a diakdiak khangnote bang in ah TPUSA ci ve maw, Turning Point USA hi ven maw. In ah amau pen, tua Charlie Kirk hi, amah kum 18 a cin a, a phuat maw taw. In tapidaw movement khat ci mai ni. In ah Pasian thu khauhtaka pomna, Lai Siangtho khauhtaka pomna, tua kipawlnapi pen America bup ah, a tenga sim bang tun, mun teng a mun kigawm maw, a tenga tengganana kisim, a kibehlap ta hi ve, nunghak nusiat khit zawh maw. In ah tampi khang in ah tua pen ngai kai ve. In ah a nai sau peuhmah nai 4 nai 5 cih khawng in ah amau ni thum hiam aw khat hi in ah. In ah thu kigen ziahziah in ah kumpi vice president te khawng, president te khawng a kipan, Pasian mizat te khawng, pastor tampi a tuamtuam tua ciang ah hih podcast a minthang maw taw. In tampi tak cih bang a tuamtuam amau le amau a gen a kitukalh gawp khawng zong pawlkhat om maw. In ah 34 khawng om, 43 khawng la om cih bang. In ah na ngai leu cin a ngaite zong tel ni lah. In ah hanga pen thupi ka sak mahmahna pen, Tua hih sang college na tawp a man lo hih tangvalno pa inah Pasian upna tawh a upna, Pasian a dinginah kei dingtang ding hi cinah a khentatna hanginah America gam bek hi lo inah leitung bup hong zel mawk hi. Halleluiah. In ama upna hanginah Lai Siangtho dinpihna a diakdiakinah sangte, college te, university te ah inah dinpihna tua pen deihtaka kiptaka hong om mawk hi. In hih i gen nop ci, i genna pen nang le kei i sepna, i hihna, Pasian i upna pen a um cih ciang ding, vantung gam tung dih cih ciang ding Pasian deih lo hi. Mate lian 28:19na sawh bang ni cia leh, Jesu nung bang cia leh mi leitung bup pai kawikawi dinah Pasian thu gen ding bek tham lo a, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh bang cia leh tuiphum ding bek tham lo a, keima nungzui suaksak un ci ngiat hi. Halleluiah. Jesu nungzui suaksak ding hi ngiat hi. En pen Jesu um ding, Pasian um ding cih ciang hi lo. Jesu nungzui suaksak ding. Bangah Jesu nungzui suaksak huai hiam cih cianginah mihingte pen kikim lo, i kiat hun om thei, zong kisi thei hi lai maw. Inah mihingte nung a zui leng tampi tak, mihingte nungzui a a puk lawh mi tampi tak om. I nungzuihte puk le, i makaite puk le a puk tampi tak om hi. Inah hih tulaitak leitung bupah tapidaw tampi tak pen. Ei hanginah tua pen Pasian in thei maninah, Jesu in thei ahih maninah kua nungzui ding cia leh mite nungzui, makaite nungzui ci lo hi. Amen. Jesu nungzui sak ding hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Inah tua dinga en a muak hiang. Tua hong suak Jesu a muak hiang. Ahi zong hong suah inah tua mana khat kong gen nop lai-ah i leitung thupiang khat hong zom lai inah tua khat. Tua cianginah hiai takah Kim Lek zong om inah aman tel, ei sang tel zaw kha lai in cinah tukal nungkal le tukal tu sung teng maw taw. Inah OU vai a thei lo zong tawm in te maw. Internet hong lengah i mu nuam kei zong hong ding kei a maw. Hong ding ziahziah kei. Inah hiai hanginah hong suak ziahziah. Inah a mu kha lo pawlkhatte din tawm khat hong gen lengah. In OU sungah pen, OU ah sang naupang khat mate. Sang naupang khat pen ci pak ni. Sang naupang khat pen sang kah, a sang kahna bawlna pen psychology class ci a maw. Tua subject khat ah pen numei le pasal cih tawh kisai lai a sa si sa kong ci ni essay gelh ding pen tua a sang siamahten ci mai ni maw. A sia siamahten pia uh. Assignment pia, engsa pia ci ni. In tua le aman a gelh cianga pen Lai Siangtho sung mah a gen mah banah numei le pasal cih bek om hi. Inah tua nam nih bek om hi, tua nam nih lo a dangte khempeuh pen Pasian deihna tawh kituak lo cih dan hong a hi ve maw. In tua lai a gelh, a gelh le hoihtaka a gelh le a tua pen tua a sia, a sang sia nu ci diam, a sang sia pa ci diam, pasal hi inah numei a ut te pawl ci mai ni maw. In tua pen inah a mat pen 0 pia maw. 0 pia, a mat pen deihtaka hoihta gelh kei inah a bem pia. In tua hi cianga tua bem a piakna pen kilungkim lo, amau lungkim lo. Inah hih pen bem pia cih lawmlawm pen amah a college ngeina hih academic a pen 0 mat i ngah theihna dia pen lai bangmah na submit kei le pen 0 ngah ding e, tua pen a ngeina maw, fail e, in 0. Hiang pen nang submit limlim na hih cianga deih a bat kei leh, aw, hih pen academic tawh kituak kei cih leh pen, aw, hih pen tua ci gelh in, tua ci gelh ken, ai kei leh hih pen kituak lo, ai kei leh mat 20 le mat 5 mate, a ngah ding full mark bang ai leh mat 5 bek hong pe ning ei, a cih ding e, a thu ah maw. Inah hiang a hua a sia numei le pasal mel ahi lo khat inah amah na na sa lo kei ci a man, vai cia, muhdahna lungsim amah a kisudahna ngaihsun dan zong hi ve. Tua cia mat 0 a piakna tungtawna buai inah mi tu le ta US gamah tua hih OU hi lian ai mah kiukiau OU inah tua takah kei dong ka lawmte pawlkhat om maw, tua tah professor te ka lawmte pawlkhat om ve. Inah professor inah ni nunglam khawng ka kithusak zak tu lai bang bel amau zong hopih ngam lo hiam bang hiam. Kithusa nawn kei ung inah tu laitak lian bang dai kei ung inah. Inah om inah leitung bupin thei ta tua thu pen thang kei e. I lungnuam het lo maw, i lungnuam het lo. Inah hiang a tawpna bel tua tukal inah OU sanglamten bel bangmah hi ta leh tua dana muhna dang mate. Inah tua mi muhna dang pen a letkhan thei lo sia pen instructor pen cinah khawlsak phot maw, tu ta dia mailam ciang koih kik diam bel thei khan khawlsak phot, khawlsak phot inah tua a sang naupang nu zong inah amah bel Pasian thu um mahmah maw, Pasian thu um mahmah. Inah a nu zong pen Sydney i lianpi khat inah tua Pasian thu um mahmah khat le Lai Siangtho bulphuh mahmah khat ahi ciang, nungak no khat ahi cianga inah amah pen a mat pen bem ahihna pana pongman ma a mat dangte a nawngkaisak lo nading cinah tua thukhenna bawl uh maw. In tua good news khat suak kik ve. In ahi zongin i gen nopna pen a tua pen i theih i muh bek hinah tua lo a dang tampi tak i upna hong taih nuam, tapidawte upna hong taih nuam mate, kha galdona tampi tak om e leitungah tu laitak pen maw. Inah i hihna hong taih nuam, ei bangmah theih lo a i om hi dia an ne lel, na sem ciah lel, i inn tung lel i om kala pen dena i gen mah bana hua Broken Arrow inn veng mahmah. Hia, lutunte a dim a let a om hi ta tun. Hih Oklahoma bangzah om kithei lo maw. A lompi a om, amau kipawlna lianpi om. Nunglam a bang pen tua Hamas te bang cia, milom that dingte maw tua. En Texas a kimanpa bang pen Oklahoma pan a kituah phei ci lai maw, sawn sawn en thei vet lo ve maw. Ina i kim le paam khawng, inn veng khawng maw, hoih ta na sit kiaukiau le cin maw. Ina i cihnopna pen thu na ngen mahmah huai hi. Mawk om huai lo tapidawte, halleluiah. I upna khauhtaka i din kul hi. I din kei a le pen mite in hong dep ding hi. Tua hi mana hih tua pen bang pan hong kipan hiam cih leh tua i upna pen Jesu pan a kipat kul hi. Jesu pan a kipat kul a, Jesu tawh a tawp kul hi. Halleluiah. Jesu pan hong kipan dia, Jesu tawh a tawp kul hi. In tua hi na, tuate i ngaihsut ciangin ah tua tu laitaka pawi i kham ahi. Tua tu laitaka pawi hih leitung thupiangte i ngaihsut teh, ina gam tuamtuam zong tampi om lai ci ni maw. Ina tapidaw kibawlsiatna tampi a tuamtuam om lai hi. In Australia mah nung mah in zong maw taw, ina thei hi hang, mi tampi tak kikaplum, mi gilote na ci mai ni. In biakna tawh kisai a sawnyaute maw, a ngong tatte ci ni, extremist te na. In tampi tak haksatna tapidawte na tuak hi hang. In ahi zongin ah hih bang dinmun mah bangin ah nungzuite in zong amau hun lai-in ah, ahih kei leh thu um masate in zong amau hun lai-in ah, mate, hih bangin ah launa na tuak hi, bawlsiatna na tuak hi. Kim le paam panin ah phih neih muh, chohche muh, ahih kei leh gakcipna maw taw, ahih kei leh bang cia, suktuahna ahi zongin ah tampi tak na tuak uh hi. Ahi hangin ah tua munte ah pen tua hun lai bek hi lo, Isaiah hun lai bek hi lo, nang le kei tu laitaka ding zong pen bang hiam cih leh lau kei un cih pen nak thupi mahmah hi. Halleluiah. Lauhuaina zong tampi om kha mah inteh, i nasepna zong om kha mah inteh, kim le paam thupiangte ah zong lauhuaina om kha mah inteh, ahi zongin ah lau lo ding hi hang. Bang hiam cih leh nang ei lamah hong om pa pen bang hi leh, ei lamah amah hong om ahih manin ah kuaman i lang pang zo lo ding ci. Halleluiah. Tua manin ah i lang hong pang zo ngei lo ding Satan i nasepna khempeuh pen lau lo a, nangmah le keimah, nang le kei sungah om tua Khazih hangin ah gualzo in ah hangsan takin ah kalsuan ding hang, i upnate pulak ding hang, i upnate genkhia ding hang. Halleluiah. Ina Luka lian sungah dena 2:10 sungah gen mah, nambat khatna lau kei un. Nambat nihna a zomah pen lau kei un. Tua ciangin ah mi khempeuh a ding lau kei un, tua ciangin ah a keyword mah deuh ci ni. In tua ciang a nihna pen i theih, i gen nop deuh a, nambat khatna pen lau kei un. Nambat nihna mi khempeuh a ding. Halleluiah. Mi khempeuh a ding nakpi nuamna. Nakpi nuamna. Ina nungin zong tawm khat gen khin hang ina, mi khempeuh nuam nading pen baih lo hi. Ina hih munah mi khempeuh hi nuamna i cih teh, tapidaw upna, Pasian upna pen mi khempeuh a lungkim ding hiam? Hi peuhmah lo hi. Jesu na tawm a lungkim. Jesu hong suah dingin ah mi khempeuh lungkim lo lua kisa. A Jesu mahmah zong a kithah sawm hi ven. Ahi a leh. Ahi a leh. Ina Jesu Pasian ahi aw. Jesu pen Pasian mah hi. In tua i biak Pasian ding pen ci ni. In tua amah hong suak a neu lai na tawm, amah na tawm pen kithah sawm hi. Daihna om peuhmah lo hi. Ahi hangin ah daihna om lo. Ahi hangin ah daihna a mangpa ding pen hong suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Om lo ahih manin ah aman daihna hong puak hi. Amen. Amen. Ahi zongin ah amah a suah in daihna om pah tuan lo hi, i theih dingah. Nang le kei nuntakna sungah zong pen daihna, ahih kei leh lungnopna, peace mate, ngeinchan muh, ngeinchan nyi ahi zong. Ina ngeintet chin ahi zong. Ci mai ni, a tuamtuam maw, amah kammal kinai. Tua pen om pah khin kha lo kha ding hi. Jesu nei lo maw, nei mah hang. Pasian um lo maw, um mah hang. Ahi hangin ah haksatna tuak lo ding maw, tuak thei kha ding hi hang. Ahi zongin ah a tawpna dongah i cihtak ding a kitangsam Lai Siangtho man zong gen hi. Halleluiah. Ina mi khempeuh a dingin ah nuamna thu. Hih nuamna thu, hih nuamna thu, hih nuamna thu pen tu laitakin ah ei tapidawte hong kinak taih mahmah thu khat hi. Ahi hangin ah a lungdamhuai mahmah thu khat ah pen bang hiam cih leh, tapidawte nakpi tak hong kitaih hangin ah a lungdamhuai mahmah thu khat ah pen hih Mate pana a kigelhsuk ci mai ni maw, Lai Siangtho Thuciam Thak bekah hi lo in ah, Thuciam Lui sungah tuma a kum 700, a kum 1000 cih bangah kipan a kum tampi, za tampi lai-a a kigelhsa Thuciam Lui sung pek pana prophet tawh a kigensa ahih manin ah tuate kahlei banga maw, tua a tuaksuk toto, a tuak toto, a tuak suksuk zong in maw. Ina a hun zui-a maw, a hun zui-a hong pai toto, hong pai toto hi zai mah, nuai lamah hong pai toto. A hun pen kah toto ne hang pen BC pen amah a kilehsim ahi ciang maw. AD le BC pen a kilehsim ahi ciang, tel siam ni maw. In tua a kisim sim pen, khat khit khat a kisim pen a kizom suak ahihna pen tangthu in ah kuamah i nial theih lo ding, tangthu in ah BC lai pek pana kiciamteh ahih manin ah, Thuciam Thak a omte maw taw, in ah Thuciam Thak a tua Josephus tangthu gelhte maw, ina historian, Jew a, ina tuate khawng hi a gelh tawh a vek a hong kituak hi, hong kituak dimdiam hi. Tua ciang upna bek hi lo hi. Ei Pasian thu umte pen by faith i cih ciang a blind faith cih bang hi zenzen lo hi. Khatvei ciangin a Pasian thu um lote na, no tapidawte pen, Christian-te pen no blind faith i ci hi lo, hi peuhmah lo. Ei a pen blind faith lo. Ei a pen tested faith hi ngiat hi. Halleluiah. Evidence om ngiat hi, tetti om ngiat hi. Um mawkmawk ci lo hi. Tua i upna pen Jesu hi. A thu hong piang, tua a thu pen um hi hang. Ei tua a thu pen Johan lian 1na sung bang ci, thu pen mi bang hong piang ngiat hi. A thu pen thu bek cih tawh hi lo hi. Um maimai cih hi lo. Tua i up pen mi hong piang, tua mi pen muh theih hong piang, tua muh theih bek lo in a ei hong gumkhia hi. Tapidawte upna pen blind faith hi lo hi. Hih pen tested, reason faith hi, proven faith hi. Halleluiah. A diakdiak in a khangthakte, a diakdiak khangthakte pen hih psycho warfare ci mai ni maw. Ina lungsim tawh kisai kha galdona pen tampi tak tu laitak in a tuak hi. A koikoi ah. In tua ahih manin a, nungin zong khatvei gen hang in a, tapidaw biakinn pawlkhat maw tawh, tua tukum sung bang 2025 sung maw tawh, biakinn pen tul, bangzah, 15,000, 15,000 kim bang pen kiam hi kici ve America maw. Biakinn pen 15,000, 150 hi lo, 1,500 hi lo, 1,050, 1,500 val. Tam deuh hi. 10,000 val maw, tam sa deuh hi. A man mah diam cih huai phial mawk hi. Eng pawlkhat bel, a kiam i cihte bel amah a kigawm zong om ven cin maw. Ina tua ciangin a, bang cia a min tuamtuam tawh a pai, a min a laih khawng zong om maw cih bang. In tua ciangin a, amau a khangto ci mai ni, a khangto zaw khawng zong bel om kha in cin a. Ahi zong bangbang hi ta leh, a khangto hi lo. A nambat limlim om tawh, khangto lo ahih manin a, hih pen a ngaihsutna, a ngaihsut mahmah huai hi. Bek tham lo in a, hih America te in research a bawlnate ah pen, sang nautang pangte pen college a tun ciang ci maw, college a tun ciangin a pen za ah 50 tungsiah in a, za ah 50 bang a tawm pen in a, a upna uh paisan hi ci. Tua pen hi a muhkhia thu maw, tua pen a kikankhia. Tua hi ciangah pen tua in a i lungsim hong nawngkaisak peuhmah hi maw, i lungsim hong lok mahmah hi. No hong lok diam thei lo, kei bang lok mahmah hi ve. In tua hi mana pen i sep ding tam mahmah hi. I nasep ding pen marketplace ciang a mikangte na i sep ding, i gen ding pen tam mahmah hi. Ei pen Pasian um, biakinn ah om cih ciang hi lo hi. Mission zong khah ding. Halleluiah. In ciang hih sung mahmah zong, hih khua sung ahih kei leh hih America gam sung mahmah zong tampi sem lai ding. Tua ding ah mai kum ciang Pasian semsak lai ding. Halleluiah. Halleluiah. Hih i mission pen, hih Pasian hong piak mission, hih Jesu kiang pan hong pai hong kipan mission pen amah tawh a tawp hi zen lo, amah tawh kipan hi a, en a zom ding hi hang. Amah thuak bang i thuak hun zong om kha ding hi. In a Lai Siangtho in a, amah Jesu nung i zuih manin a nopna, ahih kei leh hauhna ding ci-in a promise hong pia, kamciam hong pia lo hi. Kei nung nong zuih man un a mite in hong mukpiksan ding a maw tawh, mite in a hong bawlsia thei kha ding ci lai hi, Joshua pa maw. In a man takpi mah hi, Pasian thu a up manin a, den a sang naupangnu bang pen a mat bem bang kipia liang hi. In a lai bang kia dek, kikiasak dek liang hi. In a, i nasepna khawng zong Pasian thu i up manin a, Pasian kammal i pulak manin a, mite i, bangci diam, nasep khawng, ya thu pan hong kah, hong tusak lo cih khawng zong maw tawh, bawlsiatna tawh om kha ding, Pasian thu i gen manin a, Pasian thu i pulak manin a. Ahi zong lam khat pan a ka ngaihsut teh, i nasepna ciat ah pen thupi ka sak mahmah leh ka vei mahmah pen bang hiam cih leh, i omna ciat ah Pasian minthangsak ding. Halleluiah. In a sang naupangte na sang kahna uh Pasian thu gen sawm un. Tua pen a hoih penna mun hi. In a nasemte na nasepna uh gen lel un. In a tua Pasian thu na gen man un a hong kikhawlsak leh khawl zaw ding hi hang. Halleluiah. Pasian hong mawk suaksak lo ding hi. In a nung in a, tua nungkal mah in a, khat hong gen lai in a, gentehna lai hi, a taktak lai hi. In a pitek khat, mikangte pitek khat in a, a nung ah pen tua puansan, T-shirt a san si lai ve maw. In tua ciangin a tua suahtakna freedom ci a, Charlie Kirk i puanbawl T-shirt e. Tua silh. Tua leh Target a pai leh, Target sai a pai a leh, tua Target a sai neite in a na tawng gawp dan a video zong mu dih viang maw. Tawng gawp, se gawp in a, simmawh gawp e maw, ko gawp. Ang tua piteknu, mikangnu pen Pasian na a um lah picing khat ahi ci a, aman bangmah ci kik se lo e. In aw, a bang ci zen a, ci hoih ta dawng hiat hiat lel in a. Tua ci a mah ci a. Tua a video pen leitung bup ah ci mai ni maw. In a kithang, thang in a. Tua ahih ciang a hehpihte in a, min hehpih ahih ciang ci ni maw. Min hehpih ahih ciang a thuakna pen, aw, lawm lawm kilawm kei ta kei cin. A thuakna ahih ciang million, bang ci a teng, quarter million maw tawh, teng nih le lang ahi dia. In a teng nih le lang kim bang pen donation kipia e. Tua amah a thuak ziauna tawh maw, a khantawna pen amah a nek thei ding ta hi ve. I gen nopna pen tua a benefit bek a gen nuam hi kei a. Ahi zongin a Pasian a dingin a maw tawh, thuman a dingin a i dingtang a leh pen i gen theih ding i muh tampi tak om hi. In a tua Minnesota khawng zong nung sung a maw tawh i theih. In a tampi tak om maw tawh. In a nupa nih sai nei pen a kibawlsia, Muslimte bawlsiat, kosiatna tawh maw tawh a bawlsiat uh. Ina online pan a kihehpih ahih manin ah, a million, a sim, million dektak phial a sim teng, a teng tampi maw tawh ngah cih khawng. Tua ciang Australia ah zong e, tua migilote a kap lumpa, zato lum hi ven maw. Tua a zato lum pen ina bangzah hiam aw a ngah, a thei kha om hia? A million a sim dektak phial mai lo maw tawh in sum kipia cih khawng. I gen nopna pen ina leitung mitmuhna, nasepna bawlna, Pasian thu hang ina thumanna adingin ah haksatna na tuak phial zongin ah, thuak ngam le din Pasian in ni khat ni teh a thupha hong pia ding hi. Amen. Thuman lo tawh hong kibawlsiat hangin ah thuak zo le din Pasian in a tangtang khat hong omsak ding hi. Halleluiah. Ina dena kong gen ei, kei zong thuman lo bel hi ai ve. A thuman lo bel hi ai ve, a zuau phuak kai ve. Kei kitapsak loh tui bel ken thuak kei maw tawh, hi ci ngaihsut pak leng guallelh vai mahmah maw, mindai vai, ka mindai hi liau ai ve. Hong kimindaisak hi lian. Ina, ai ken thei e maw, Pasian zong thei ci ni, a mi in thei lo. Ci cia piatana pen maw. Ei pen mi tua kinga thei zial hi cia. Mi in thei lo, ang ken thei. Ina tua pen mi in hong mindaisak, hong neu, hong en neu. Ina tampi kum tampi kimaimial mite lakah. Tua cianga, i thuakna tampi om thei e maw tua dan. Tua pen ken kei thuakna gentehna tawh kong gen pen, tu le nang, tu laitak lian zong nang in zong ci ni. Mimal khat ciat in zong i thuakna tampi om kha ding hi. Pasian min hangin ah, Pasian na dinpihna hangin ah, thuman ah na ding, na tang din manin ah, na thuakna, na zawnlawhna, na bil, na haksatlawhna ahi zong. Mate, ina tampi tak haksatna, ahih kei leh nasepna ahi zongin ah, innkuan sung mahmah ahi zongin ah, zetna tampi zong tuak kha ding hi teh. Zanin ah zong za hi hang. Zetna pen hong om lo ding hi lo. Ina Pasian a dingin ah, na din khauh tektek leh, zetna pen tam tektek ding hi cih pen tua pen i theihsa a om ding kitangsam hi. Ina, Job in, Job ah mate, Job ah nuntakna zong i gen theih zel mah bangin ah, Pasian nak up lua mahmah ahih manin ah, Pasian um khol lo khat hi leh pen zetna zong tuak lo ding ahi a. Ina Pasian nak up lua mahmah ahih manin ah, Pasian in ah kisialh lawh liang, Satan tawh kisialh lawh liang ahih manin ah pen aman tua tungah thuak lawh mikmek lai zang hi. Ahi hangin ah tua thuakna pen a tawpna hi lo, Pasian ni khat ni teh amah thupha pia kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Ina hih dan in ah ngaihsun leng, tu lai hun dan tawh ngaihsun leng, aw Pasian thu om ahih leh bang hang a thuak zenzen, bang hang a thuak kei hiam? Thuman lo ahih man hi lo ding maw? Hih zah takah a omsat sum le pai zong, ahih kei leh a vaite uh lem thei mahmah lo ci khawng zong e. Om kha ding hi. Ahi hangin ah thuman dinpih ding hi hang. Halleluiah. Thuman i dinpih ngam ding kitangsam hi. Pasian a ding i tang din ngam ding kitangsam hi. Ina, David kumpipa in ah Pasian mai hong mawh teh, mate, kamsangpa Nathan hi lo hia? Hia, Nathan maw? Nathan in ah David thu pen Pasian gensak ahi ve maw? Ina tangthu khat tawh gen, aman zong direct a gen nuam lo ahi ve maw? Tua hi ciangin tangthu khat tawh gen, upama tawh ci mai ni, parable dan khat tawh gen sawnsak. Baih het lo ding hi. Kumpi mai-ah, a man lo pen kumpi mai na tawh amah gen. Na lawh pek het lo ding hi. Ahi hangin pen aman a kumpite sangin ah Pasian zahtak zaw hi. Halleluiah. Kumpite sangin ah Pasian it zaw hi, Pasian lau zaw, zahtak zaw, kihtak zaw ahih manin ah aman pen gen hi. A genna tungtawnin ah a tawpna, ci mai leng David kumpi, tua David khang, Jesu pen David khang hi in ah, a zenzen ah David pen a kisik kik lo hi leh ci ni. A kisik kik lo hi leh Jesu hong pianna pen ama khang pan a bang ci diam ci pen khuaisun om mahmah kha ding hi. Ahi hang tua hi lo in ah Pasian a tua ding mah a gel zong khan ci in ah na kisik kik hi. Ahi hang amah pen nang le keimah bang hi, kisikna a lungsim a nei thei Pasian hi. Ahi hang zong kisik lo thei lel hi. Ana tawh Pasian kisik hen a ci lo hi. In tua nang le kei zong Pasian mai-ah i mawhna i khialhna om khak leh kisik ding hi hang. Na khang Pasian hong lumlet kha ding hi. Halleluiah. In ah a beisa un ah, i khialhna hangin ah, Pasian kiang pan ahi zong, ahih kei leh Satan kiang pan i hamsatna, i tuakna zong om thei kha mah inteh. Ahi zongin ah kisik in Pasian kiang zuan kik leng Pasian hong cidamsak kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lau kei in. Amen. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh adingin lungdamna thu hi. A lungdamna cih pen a thu bek lungdamna, a mi pen lungdamna hi. Amen. Gospel i cih pen Jesu pen lungdamna hi. Tua pen tua Jesu nang le kei i sungah i neihna ka leh pen lau nading bangmah om lo hi. In ah Lai Siangtho thak, Thuciam Thak ah i et ciangin ah, Johan, mate, Johan in ah thuman a gen manin ah bang, ama nuntakna bang ci lo a leh a ngawng kitan lawh hi. Johan pen tuiphumpa Johan maw, Pasian mizat hi. Jesu a introduction a pia pen hi. Maw taw, Jesu a tuiphumpa hi. Tulaitak ah Jesu a tuiphumpa hi. Eng amah pen tua Jesu tuiphum ahih ciangin ah Jesu a tuiphum, Jesu i siapa zong kici thei a thu ah. In ah a senior leitung mitmuhna tawh a tua lawmlawm Jesu in hun thei lo maw? Hun thei kha ding hi. Hun nuam lo maw? Zong hun nuam kha ding. Ahi zongin ah ei mihingte ngaihsut zia dan a pai lo hi. A ngawng kitan mawk hi. A ngaihsut huai, nang le kei in ah i ngaihsut huai challenge pen bang hiam cih leh, tuni in ah lungdam i bawl hun in ah lungdamna cih ciang tawh tawp lo ding. Pasian a dingin ah hih i dawn Jesu, ama a dingin ah bangzah tan i citak hiam? Pasian pen ei tungah bangzah citak hiam cih i ngaihsut ding hi lo zongin ah, Pasian ah ka tate nang le kei bangzah tan i citak hiam ci-in ah nang le kei hong ngak hi zaw hi. Halleluiah. Hih hun nunungte ah pen Pasian a dingin i citak hun hi. I din hun, khauhtakin ah i din hun hi. Bang hiam cih leh amah lau kei in, lungkia kei in, mi khempeuh a dingin nakpi nuamna hong pia khin zo hi a cih mah banah tua nuamna pen na lungsim ah nang le kei sungah om peuh leh haksatna a om hangin ah tuate gualzo ding hi hang. I kim le pam ah thu le la tampi hong piang kha mah ding hi. Inah, dena i gen tawmkhat zong pak leng ah, hih Nathan-te zongin ah, Johan-te zongin ah, thuman a dinpihna uh hangin ah amau nuntakna pen amahkhan om het lo hi. Thuman i dinpih ciang amahkhan om lo hi. Amahkhan i cih insurance maw? Inah, lamkhat pan gen leng ah, thuman i dinpih teh pawlkhat in thei ding hi, khang hamsa deuhte bang pen kei ka 401(k) om kei, 401(k) ding om lo. Ahih kei leh ken sum tam save nai lo. Ahih leh kei citizen ngah nai lo ci zong maw, pawlkhat maw, a kituak zom khan inah. Ahih kei leh ken tua benefit nei lo, ka green card hong tung nai lo ci bang hi phial zong e. Inah gamla kikhel lo. Inah tak a tuamtuam thu tuamtuam tu laitak lian i nuntakna, nang le kei nuntakna haksatna pen a ciangciang inah khat tek kinei kha ding hi. Ahi zong tuate kawmkal ah i haksatnate sangin ah Pasian lungdamna thu hong puak, lungdamna ahi Jesu, tua amah pawikham ding hang a, amah tawh kalsuan inah, amah hong suak a muak bek hi lo a, lungdam a ko bek hi lo a, ama dingin ah bangzah tan a citak inah ding ding hiam ci-in ah, a thak inah, khauhtakin ah ama dingin i kalsuan ding Topa'n hong deih hi. Halleluiah. Inah a tawpna ah bang gen nuam kei hiam cih leh, hih Lai Siangtho sunga mite mahmah in zong nang le kei mah bangin ah a nuntakna uh a mailam pen bang piang ding cih pen amau thei khol lo hi. I gen theih zel mah bangin ah Abraham mahmah na tawm pen paikhia ding. Ama a mailam dia paikhia ding tu le bang hi ding? Bangci nuntak ding maw taw? A koitak kibusa ding? Pasian upna tawh a sapkhiat, amah pen paikhia ngam. Ahi hangin ah paikhia ngam i cih Pasian hong sap teh, paikhia ngam i cih teh sum ngam cihna zong hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hong sap teh i sum ngam ding kitangsam hi. Pasian a dingin i kalsuan ding cih i sum ngam ding kitangsam hi. I sum ngamna zah man zong i supna zong om kha ding hi. Inah dena i la, den ciang san in la. Tua sungah pen bang hiam, va pai, bang ci leh, pai in va bia ni. Mate, hong pai in va bia khawm ni. Hong pai un va bia ni. Hong pai un va bia ni. Ka lungsim bangin hong sukha hiam cih leh, Pasian i biak theih nadingin ah i omna mun panin ah kalsuan khiat kul hi. Upna tawh i kalsuan nadingin ah, Pasian tawh i kinai theih nadingin ah i omna panin i kalsuan khiat kul hi. Lai Siangtho sungah bup ah i et teh, Thuciam Lui ah zong, Thuciam Thak ah zong Pasian kam, Pasian hopihnate a zak uh teh, Pasian a dingin a kalsuan uh teh, a omna vuah om mawk lo hi. Tulaitak ah nang le kei bang a om hiam? I omna pan ah kalsuan khia ding hi hang, paikhia ding hi hang. Inah i omna pan ah paikhia ding hi hang, kalsuan khia ding hi hang. Den ciang ki-ap ding hi hang. Tua ki-apna bek a gen nuam ka hi kei. Pawlkhatte a dingin i omna, i hihna, i dinmun pen bang hiam? Pawlkhatte a dingin a sum le pai a nei zong hi kha ni. Pawlkhatte in ah pilna siamna a nei zong hi kha ni. Pawlkhatte in ah min hoih za hoih zong a nei zong hi kha ni. Tua pan ah paikhia ding hi hang. Halleluiah. Pai ding in ah va bia ding hi hang. Inah paikhia ding hi hang. Dingkhia ding hi hang. Inah pawlkhatte pen i dinmun pen koitak ah om kha ding hiam cih leh, lungkhamna ah a ding zong hi kha ding hi hang. Pawlkhatte pen haksatna, pawlkhatte pen natna satna ah a kidiahcip zong hi kha ding hi hang. Ahi zongin ah tua mun pan ah paikhia ding hi hang. Halleluiah. Paikhia in ah amah va bia ding hi hang. I upna pen pan ah kalsuan khia ding hi hang. Pasian va bia ding hi hang. I vekin ah dingto in ah, worship makaite in ah hih la hong sa hen la. Inah i vekin ah ki-apna nei ding hi hang. Inah keima lungsim sungah om in. Inah Pasian i lungsim sungah i omsak theih nadingin ah, amah om theih nading mun in ah i siansuah kul hi, i siansak kul hi, i puah kul hi, i zep kul hi. Innte zem hi hang, i puante zem hi hang, ei mi mahmah kizem hi hang, i mi mahmah kizem hi hang. Siangtho takin a om hi hang, i kisil hi hang. Ahi zongin ah i lungsimte i siangtho hiam? Tulaitak i ngaihsutna ah Pasian mai-ah mawhna i nei kha hiam? I kampaute, i ngaihsutnate i mawh kha hiam? I khial kha hiam? Pasian hong lut theih nadingin ah, Pasian hong teng theih nadingin ah a thakin ah khatvei kisiansuah ding hang a. Inah tua i sian a siangtho munte bekah Pasian lut thei ahih manin ah, nang le kei mawhna i neih khak leh tuate tu-in ah thum ding hi hang. Topa, ka lungsim sungah hong lut in, hong pai in, keima lungsim sungah hong om in ci-in ah amah welcome in ah amah sam ding hi hang. Hih la pen i ki-apna la hisak ding hi hang. Oh, ala gara sa ga ba ba ga ala gara sa ga ga ga. Lungdam in kipak ung, pai ung vai e. Oh, halleluiah, Topa nangmah bia dingin ah Topa. Oh, ka nuntakna pan ah kong kalsuan khia uh Topa. Ka hihna ciat pan uh Topa kong kisuan khia uh Topa. Oh, ala la ga ra sa ga ba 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 ga ra la ga ra sa ga ba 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 ga ra la ga ra sa ga ba. Oh, Topa nangmah hong bia ung Topa. Oh, nangmah a bia ding hong pai ung Topa. Oh, ka lungsimte uh suahkhia in ah Topa. Ka haksatnate uh nusia in Topa. Oh, ka kihihtheihnate uh Topa. Oh, ka kiphatsaknate uh nusia in Topa. Nangmah kiangah kong bia uh Topa. Nangmah kiangah kong pai uh. Ala la ga ra sa ga ba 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 ga ra la ga ra sa ga ba ba. Oh, ala la ga ra sa ga ba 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 ga ra sa ga ba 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 ga. Vantung mihonte aw, vantung a sang belna khempeuh. Halleluiah. Topa, kong ki-ap uh Topa. Sang belna Pasian minthang ta, va bia ni hong pai ta, va bia ni hong pai ta, hong pai un va bia ni Khazih Topa. Hih hi hong hon ding pa, tuni-in kong dot uh hi Jesu, Topa dah. Pasian neitu mi bangin hong piang, va bia ni hong pai ta, va bia ni hong pai ta, hong pai un va bia ni Khazih Topa. Sa un kipahna, vantung mihonte aw, vantung a sang belna khempeuh thawnsak un. Vansang belna Pasian minthang ta, va bia ni hong pai ta, va bia ni hong pai ta, hong pai un va bia ni Khazih Topa. Hih hi hong hon ding, tuni-in kong dot uh hi Jesu, Topa na minthang tawntung ahi. Pasian neitu mi bangin hong piang, va bia ni hong pai ta, va bia ni hong pai ta, hong pai un saga ba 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 ga ra la ga ra saga ba. Oh, hallelujah, la ga ra saga ba ba ba. Topa lungdam ung ei Topa. Nangman a kote hong gum dingin ah nangman hong pai khin zo hi. Nangman kote tang dingin hong ging bek lam lo, kote tang dingin hong si khin zo hi Topa. Tu-in ah Topa kote in ah nangma dingin ah a dingtang dingin ah Topa, upna hong pia ta in Topa. Khauhna hong pia ta in Topa. Nangman Topa nangman na nuntaknate kote nong kipia khin zo a Topa. Kote nuntakna tu-in ah nangma dingin hong kipia kik dingin ah Topa nangman mimal kim ciat hong lawng ta in Topa. Oh, ka hihna ciat uh nusia in Topa, nangma bia dingin ah Topa kong pai uh hi. Nangma kiang zuan in ah kong pai uh hi Topa. Amen. Nangman a siangtho a namtui in ah hong sang ta in Topa. Amen. Ka nuntaknate uh Topa a hing biakpiaknate a thak in ah Topa nangma khut sung kong ki-ap uh hi. Topa, amen, kote lakah Topa, nang ka lungsim uh tawh Topa, nangma hong sang zo nai lo, nangma hong ki-ap zo nai lo kam khak a leh, tuni mahmah in Topa a thak in ah Topa nangma kiang a ki-ap ding, nangma hong bia dingin ah Topa, nangma kiang a zuan dingin ah a thak in ah nangman thathak hong guan ta in. Topa nangman a tuni Topa hih thute, aw nangman hong gupkhiatna thute, aw nangman hong ompihna thute, aw nangman hong kipiakkhiatna thute, Topa nangma khialhna om lo, nangma mawhna khat beek om lo a kote tang dinga nong thuakna nong sihnate hangin ah ka lung a dam hi Topa. Nangman tua dinga hong pai a Topa, tua gualzawhnate bek tham lo in Topa, vangliatna kote tungtawn in Topa a thak nang kilangsak ding nangman ka lung a dam hi. Topa nangman ah mimal kim ciat a lian pen pan neu pen dong ka haksatna uh ciat Topa nusia in ah, oh, ka pilna ka siamnate uh, ka hihna khempeuh ciat nusia in ah Topa, nangma khephung nangma mai kong zuan uh hi. Ka lungkhamnate nusia in nangma kiang kong zuan uh hi Topa. Nangman a siangtho a namtui nong sang ta in, nangma ading nong zang ta in, a thak in ah kong ki-ap uh hi Topa. Nangma tecite hong hisak ta in, ka nasepna uh ahi zong, ka sangkahnate uh ahi zong Topa, ka sepna khempeuh Topa, ka zi paina, ka mawtaw hawlna a kipan Topa, ka hihna khempeuh uh Topa, nangma min a kilangsak zote hong hisak ta in, nangma adingin ah a tang mite hong hisak ta in, cih bangin ah a al nuntakna a neite hong hisak ta in Topa. Aw nangman inn le lote zong Topa, aw silh le tente ka kizep mah bangun ka lungsim a thak in ah tu-in ah kizem kipua in Topa. Aw ka mawhnate om khak leh Topa hong maisak inla, hong siangthosak inla, nangman mun hong la inla, hong luah inla Topa, a siangtho lungtang, a siangtho sungah Topa, nangman mun hong la inla Topa, nangma adingin hong zang ta in. Nangma adingin a thak in ah kong ki-ap uh hi. Nangma adingin kong kipia uh hi. Nangma minthanna gamzaina dingin zang ta in. Topa nangman tunite hunte nuamtan gualzawhnate nong piak man ka lungdam hi. Ahi zong Topa nangman nong gupkhiatna thupha le Topa, nangma kiang pan hong pai gualzawhnate a tawp hi lo a, a kipanpan ahi lai ding man ka lung uh dam hi. Nangma vangliatnate kote nuntakna pan hong kilangsak ta in. Nangma nong hehpihna le nong ompihna hang ka lungdam hi. Bek tham lo in Topa nek le dawn hong piakhia ahi na tate innkuan Topa, khaipute innkuan ahi zong Topa, mimal kim ciat a kuamah peuh Topa nangman a zah tampi thupha hong piaksak ta in. A sem a bawlte khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Ka nek ka dawn uh ciang a sung le pua tawh kilem in ah cidam ludamna hong hisak ta in. Pumpi le taksa adingin hong hisak ta in. Nangma tawh a lungdam thu kong ko uh hi. Nangma nong hehpihnate lungdam ko bek tham lo in Topa, nang nong piaksate an nek le dawnte ah na lungdam ko in Jesu min suang in ah lungdam ko in ah ka nek ka dawn uh hi Topa Pasian aw. Amen. Merry Christmas to you. Hallelujah. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to, Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to, may God bless you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you forever. May God bless you always. Merry Christmas, khat vei lai. Merry Christmas to you. Merry Christmas.